Bon tardi, bon tardi na tur nos radio oyentenan di 94.7. Nos ta bezig den e programa awor, of nos ta bai kuminsá ku e programa awor aki di Mi Deporte 97, 94.7. I awe tambe manera kustumber nos tin hopi informashonnan ku lo bai wòrdu tresé dilanti pa señor Rey Finis i nos ta mira tambe ku tin un invitado kidanan, nos ta pasa palabra mesora pa Rey Finis. Oyente bon tardi. Boris bon tardi, invitado bon tardi. Tur kos ta bon. Ayera mi tabata tin un mi hasi un par di duna un par di analisashon, papia algu over di nos Futbol etcetera etcetera di nos seleccion el a kimen di hopi hende mi ta tende cu cierto reaccionnan di mes tur cos tin pa ami tres banda un medalla tin dos banda y bo tin esun e ran tambe kimen di esey ta algo masha normal ta esey ta haci cu algo ta bay bon of Of e ta bai malu, ke menti den nos den un komunidat. Dus tin diferente pensamentunan over di dje. Esunnan ka tende ayera tabata e ta kos tabata bai over di e e selekshon, kuenta di kuantu ta skohe di Boneiru, nan ta bai Hulanda bai hasi un train bai un trainingskamp etcetera etcetera. Pero ya. E ta bayendo asina i laga e sigui manera e ta bai, pa ami e ta e ta bai. Anto na dado momento un kos awe mi ke mi a bisa mi a bin riba dje den den kòrtiku, esei ta mi pensamentu ku laga nos bisa tende mi ta spera ku ne coach ku ne staff no tuma mi na malu, nan pensa derover i FFB tambe manera un hungadó. Pa ami, ta p'esei mi a bolbe bisa, pa ami no ta mester i mester ta asina, ku un a doma n'e Ayrton, pa ami kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é pa su karakter malu òf su karakter bon, esei pa ami awor aki no ta e e parti interesante. Pa ami mester ta den den selekshon, ta ya pasobra ku. E ta un toegevoegde waarde den e seleccion. E ta un, pa ami e ta un manera un den baseball nos ta papia di utility player, dus e por un liña di defensa, e por un liña di medio campo, e por un liña di spits, e por e por haña vrije rol den bo den bo sistema. Ke men di kua sistema ku bo skohe e manera aki e por pas den dje. Pero ya, ta ta di kosnan ka pasa ku na dado momento e no ta den. Pero bo por solushoná e kos aki ku ta ami anto por ta djaki nan mi ta duna laga bisa un advis, un konseho, un pensamentu. Ora bon, no ta mester mester ta asina, pero ta un pensamentu e ta kaminda ku ami lo buska psikoloog di Aruba, Kòrsou, no di Boneiru si. Dus di Aruba, Boneiru, Cuba, einan tin masha hopi hende no bon, bon bon den nan mente ku por guia hende psihologicamente. Vooral e cubanonan, mi sa di nan hopi kaminda nan ta buska nan pa nan guia den vooral den deporte, pasobra deporte ta un kos ku nan ta hopi bon den dje. Bo por buska hulandes, esei venezolano, esei en prinsip en prinsipio pa mi no ta un problema, pero di un di nan laga e hunga un ròl psihologicamente, paso e kos aki e tin un parti psihologicamente den dje, anto esei bo tin ku Purba moda di solushoná e problema kuné e mayoria biaha, mayoria biaha pasobra ta ku Ayrton so, ta ku Rilov so komo coach òf òf Fi komo staff e koki ta pasa, e ta pasa tur kaminda na mundu tin un hungadó ku nan ta Papia kuné, psikológikamente traha kuné, e ta bai drecha pasobra ku bo sa kon Maradona tabata ta, ta un star di Argentina, pero e manera aki tambe su komportashon no tabata e komportashon ku nos ta deseá. Anto e tambe. Psicologicamente, psicoloognan a traha cune cu e manera ki a hunga hopi bon bala, tanto den diferente mundialnan, Camila sali campeon mundial na dos ocasion, mi ta kere Maradona sali campeon mundial. Dus e por pasa, e por e parti ey nos por cue si nos por hacié profesional. Ke men di ku bo tin un hungadó profeshonal, bo tin un hungadó amateur, ma e parti psikolog si bo ta haña gainan hopi bon na na paso FFB tin sèn segun mi ta komprendé òf nos ta komprendé di señor Balentin e por paga pa esei. Oke esei tabata djis un un punt di bista di mi pero kòrda bon e no mester ta asina i ta un pensamentu. Oke nos a sigui ku nos ta e wikènt ku ta bini aki. Nos tin volleybal final. Dus e volleybal final ta bai den Sala Natural Complejo Deportivo George Nicolaas, kaminda un di yüni. Einanan nos ta haña pa diesnuebe PM nos ta haña JICN kontra RKB. Dus esei ta un final. Anto binti trinta PM nos tin. Eigenlijk mi mester bisa PM. 20 30. Paso ku mi bisa ocho or, e ora mi tin ku buta PM. Shownan esei ta kos ku dus 20 30 ta ocho or i 30 djanochi. Dus nos ta haña friendly, un friendly match kaminda ku ne ta bai kontra Phoenix kontra Falcons. Anto 21 30 Eynana nos ta haña un otro un final ku ta Gravers kontra Eagles. Esei ta pa e wikènt aki ku ta un di yüni. E ora ei tur hende por haña bai bai Kompleho George Deportivo George Nicolaas. Esei ta unu. Nos a sigui ayer anochi tabata tin e wega di FFB Kopa FFB. Esei a bai kontra ATC i Uruguay. Mi a mira kon Uruguay ta gana di ATC 4-1. Dus ta un wega ku la keda unu unu basta largu. Despues den mas den di dip den di dos mitar einanan a Uruguay Titans, pasobra mi mira Titans skibi, esei mi tambe ta apunta ayera, riba e flanè di Uruguay tin Titans skibi, ma pero mi no sa riba e planianan ku tin Uruguay skibi. Ki men di mi ta haña ku nan mester usa un nòmber, Uruguay òf Titans, dus tur kaminda. Pero ya, esei no ta no ta mi desishon, ma ta gewoon ami ta bisa algu ku mi ta pensa, kòrda bon. Dus e wega a bai kuater pa Uruguay, unu pa ATC, esei ta nifiká ku Uruguay lo ta bai hunga e final kontra e ganadó di Estrellas kontra Vitesse. Esei lo sigui despues ku e e trainingskamp kaba na Hulanda ku e mucha nan bini bek Boneiru ku den yüni nan ta sigui ku tur e weganan ei. Despues nos lo sigui besa e fechanan ku nan ta bai i riba e e website di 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 FFB Facebook einan tambe bo por haña Hopi informashon di lokualnan ku ta tumando i resultadonan ku tin den FFB. Nos tin tambe awenochi. Awenochi shownan kandela. Awenochi nos tin Flamingo kontra Vespo. Un ami lo papia algu den wega aki pasobra mi ta haña hopi interesante pa mi duna mi mi análisis òf laga no bisa mi pensamentu over den wega i kon e wega aki lo ta bai ta. E wega aki ta bai kaminda ku Flamingo a kore na kabes henter kampionato, den kaya seis e ta di dos kemendi Flamingo a profilá Riba un nivel constant ariba. Dus ta pesey la sali number un, la sali number dos. Vespo no a core durante campeonato un un kemen di constant, e ta hopi wisselvallig. Pero Owi Winklaar a bisa nos un bia e ta bezig ta buscando e juiste formatie. Anto mi ta kere ku kontra Real i Flamingo el a haña un formatie mi ta kere ku ta hopi seka lokual ku ne tabata deseá ku Vespo. Pasobra Vespo ta tin un groeiende lijn, e tabata kresiendo, awor mi no sa ku ne ta krese pasa over di Flamingo, pasobra den kaya kuater bo por ferwagt di Flamingo tambe ku e lo krese un tiki pasobra m'a komprendé di nan, nan ta kompleto. Dus e ora ei mi no sa kon leu vès bo ta yega riba nan. Esei nos te wak awe nochi. Anto despues djawe nochi nos por bisa vès por a pik mas altu òf vès su pik tabata den e dos weganan di Real kontra dus kontra Real i kontra Flamingo. Mi a spera ei na komprendé kimi ke so ami kasi tur kome analisá nan ku sifrasnan ku tin i ta ta esei nan ta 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 komo si bisa ta nan ta disidí kon un tim Tabata i ta profilá. Dus, kiko mi ta ferwagt? Vespo den un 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 stijging, e ta kresiendo den lift. Bo ta haña Flamingo ku tabata semper na haltu den e lift. Mi no sa kon leu Vespo por pik, ku Vespo por pik riba nan. Ke men di, si Vespo pik riba Flamingo, Vespo ta gana Flamingo. I si Flamingo por hisa su kaminda ku el a pik un tiki mas, E ta gana Vespo. E wega bo sali empatá tambe. Ke men di, dus tin tres kos den e wega, bo ta gana, bo ta empatá òf bo ta pèrdè. I e ta konta pa tur dos. Dus esun ku sali kue e tres puntonan awe, mi ta kere ya e tin mitar pia den dus den final. Dus, shownan, awe nochi basha bin stadion pasobra Candela, candela den pipa tin awe na Stadion Antonio Trinidad na Rincon. Anto esey mi lo bisa ki ratu den e propagandanan. Verder, mi kier a duna un parti chikitu asina aki cu ayera, mi kier sa cu mi a bisa ayera tabata tin. Sere? Ah, ok. Dus ayer tabata tin, m'a bisa ku ta tin e e final di Europa, di Conference League na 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 Europa, pero ta awe e ta tres or, e ta dus tur kos ku m'a papia di dje ayera ta sigui pa awe. Dus, shona, nos tin nos invitado. Nos invitado ta Joven, Javen May, ta un ex alumno di mi. Mi ta masha bon mes cu su tata te ainda. Mi sa cu n'e manera cu a bay Merca bay studia, awor e ta na Boneiru bek, anto e mes lo Introducí su mes y bisa ken e ta y con y nos ta bay papia cune over di e deporte di tennis. Javen, bon tardi, bon bini cerca nos. Bon tardi, danki pa e invitacion. Mi nomber ta Javen May, manera corecto. Sí. Mi tin 26 aña y mi a biba na Boneiru semper. Y a manera manera bisa mi a bay biba Merca pa un temporada y awor ki mi ta bek na Boneiru. Pa coach e hungadónan di Boneiru Tennis i pa nos por engrandesé deporte. Esei ta e meta. Javen, Semper ora mi a lanta ku mi a tende deporte di tennis na Boneiru, ta semper ta Domacasénan tabata tras di e parti aki. Robbie Domacassé, mi ta kòrda e otro nòmber, ma ora bo tende tennis Domacassé. Mi sa ku abo ta na altura di e parti. Abo por haña lès serka e domakasénan na chikitu? Sí, mi a kuminsá tènis. Dus mi a kuminsá eigenlijk ku mi tata riba kaya dilanti kas. Dus mi tabata tin kuater pa sinku aña. Jimmy, ku Jimmy. Ku Jimmy, sí. Anto despues mi a bai un torneo. Anto despues mi a gusta, anto ora mi a cuminsa cu Robbie Domacassé. Ah, ya, ya, Dus ya. cu Robbie Domacassé mi a cuminsa cu edad di seis aña ongeveer. Anto mi a sigui cune te cu mi dies ocho aña. Ok. Anto durante e trainingnan mi tabata hunga tambe cu su ruman Rudy Domacassé. Ah, Rudy Domacassé. Si, si, e dos rumannan Domacassé nan, si. Dus asina mi a kuminsá ku e tènis na Boneiru. Kon leu bo mes a logra den tènis? Ki men di riba ki nivel bo a logra? So ora bo ta na Merka mi ta komprendé bo tabata hasiendo tènis. Si, mi tabata. Train tennis, mi mes no hunga den line up di college, pero mi tabata na un college si, pero mi tabata yuda ku e parti di dal bala ku e hungadónan ku tin ku kompetí kontra otro skolnan. Anto mi tabata yuda ku e parti tambe ku coaching, dus den banda. Anto djeinan mi haña e eksperensia. Mi a hunga torneo tambe na, dus riba mi mes tambe na Merka. Tambe mi a logra yega mi semifinalnan. Dus esei ta e parti di Merka. Si. Osea, mi ta mi ta masha kontentu di bo pasobra na skol semper bo tabata un hende un mucha anto tremendo disiplina, sigui orde, sigui tur reglanan masha masha bon mes i mi ta mira tambe ku awor aki ora mi a topa bo riba Facebook ta mi ta kòrda antayera ku mi mira mi di hè E e mi ta sa cu bo ta tin un logro bunito asina aki etcetera. Mi kere bo ta na Merca ainda. Ta bisa mi di mesora bin sa cu mi pa bo comparti tambe cu tur hende na Boneiru pa Boneiru sa cu nos tin nos hendenan den tur rango di deporte hendenan top. Y mi ta kere cu bo ta bon bezig anto m'a comprende cu bo a bay cu cu un dos of tres mucha Corsou of ta Aruba? Tres un do Corsou. Corsou. Anto con a bay? Conta nos. E tabata un bon experiencia. Dus manera meneer a bisa, meneer ta mira mi na Boneiru mes, dus mi dus mi tin dos aña awor aki na Boneiru. Anto mi a cuminsa cu e tennis, cu e hungadónan, un sistema nobo, mi tin hungadó completamente nobo, dus nan no tin experiencia di competi afó. Dus mi a bai ku un hungadó di U dies, mucha hòmber, Gabriel Vilela. Sin eksperensia, el a logra yega su gana su dos weganan, pèrdè un wega den pool, e no logra klasifiká. Amy Damascus ku tin mas eksperensia, ku a hunga diferente torneo afó, a logra yega semifinal den U dieskuater i Isabella Arango ku hunga U diesocho, un tiki ménos eksperensia. Pero e tin su experiencia si di afo, el a logra gana dos wega y perde un wega den e pool tambe y no logra clasifica pa semifinal. Pero boso ta sigui train si pa por bay mas aleu? Si, nos esaki ta e prome stap eigenlijk. Door cu manera mi a menciona cu tin un hungador cu tin no tin experiencia y mi tin mi sistema nobo tambe como coach. Como mi train den mi trainingnan cu e hungadornan mester adapta na dje, esei ta un structura completamente nobo cu nan mester custuma pa por competi contra e hungador grandinan afo. Dus esei ta tuma tempo pa nos por competi na manera corecto contra e hungador grandinan. Ok. No, no, esei ta un bon pensamentu. Einan bo ta mira con na Boneiru nos tin e custumber den tur rango di di deporte Nos ta draai hopi bia ku reglanan di di diesocho kuarenta. Ta koko abo eksperensiá na Boneiru aki. Bo ta bini fe Merka, bo ta bini fe òf ta bini djafó, nan ta bini ku sistema hopi nobo. Anto na dado momento e ta fèrfelu pa bo pas'é over pasobra na Boneiru bo ta haña ku hendenan tin hopi problema ku kambio, un kambio drástiko. Anto mi ta kontentu ku abo ta bisa Mi ta up to date ke men di ku bo bin ku un merikano of bo bin ku un hulandes of bin ku un hende di unda ku bo ke e ta bo ta bo ta riba e nivel ei. Si, si. E trainingnan ta riba e nivel, pero manera mi ta bisa a base di e experiencia ku tempo ku eseinan nos no ta einan ainda pero e trainingnan si pero nos ta bai kana ke tempo anto nos por logra yega na e nivel ei si. Kuantu mucha asina ki tin ta train tennis na Boneiru? Bo tin un idea mas of menos? No mester ta En precies. general of serka General, mi? si la no kue general i serka bo. General mi ta kere por ta un setenta por ta. Setenta mucha. Setenta pa sesenta, si. Mi kere. Bo ta konta tur edat? Si, mi ta kontando tur Tur edat. edat. Pasobra tin senior tambe. Si, Si, ok. ya ta mas chikitu si den senior. Si, si. Si. Anto e ora ei seka abo kiko? Ami tin ongeveer binti sinku mucha. Oh, anto Si. na unda bo ta hasi ele? Mi ta duna trainen na Eddy's Restaurant Hato, tin dos kancha. Mi ta duna les riba un di e kanchanan. Ok, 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 hopi bon. Tur edat bo tin of sierto edatnan so? Mi tin di. U8, U10 i U12 i U14 i U18. Sí, pero den mas e edatnan mas haltu mi tin ménos hungadó, sí. Ta mas den mucha chikitunan mi tin. Ok, ok. Bo sa awor e nos ta papia, mi tambe hopi bia mi ta lesa resultadonan, nos ta papia di U, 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 U. Anto ta ta mi ta tin un hende a puntra mi, Bon Finis, ta kiko e U kina ke men ke U ei? Anto ya, mi ta haña podisé ku tin unu por ta tin mas, mi ta bis'é e U ta pará pa under, ke men di bou di. Ora bo bisa u 12, e ta bou di 12 aña. Korekto. Bo komprendé? Ke men di bo por tin 11 i laga no bisa nuebe, dies, 11 luna men ainda bo bou di 12 aña. Korekto. Dus na Hulanda si nan ta traha ku u, nan ta traha ku a, ku b'tjes, ku c'tjes, ku anto ya, ma pero e u ei ta merikano, òf no? Bo ta haña den Europa si ku bo tin U si den Nan ta papia di torneo U si tambe. si pero bo tin klasenan Si tambe nan klase traha mas klase tantu si si. si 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 den futbòl nan traha ku A ku B'tjes ma Korekto. den tènis awor aki mi no sa fo'i kabes pero anyhow dus pa tur hende sa akinanan bo ta haña tur informashon kiko ku bo ke sa bo por puntra tambe paso nos ta splika tur kos ku nos sa i tur Den tur nivel ku nos sa, pasobra no tin un kabayero ki sinta mi dilanti ku ne tin un top nivel den training pa tennis. Awor kon bosnan kon bo ta ku Robbie ku ki yama e otro doma kase ku bo benta su? Rudy. Rudy, kon bo ta ku nan? Ke men di pasobra awor ki bo ta para riba bo pia bo a siña seka nan bosnan ta laga no bisa komuniká huntu Pa mira kon boso por bai dilanti huntu òf bo ta riba bo so, nan riba nan so? Mi ta bon ku nan tur, pero e riba tennis wijze nos tur ta riba nos mes isla. Sí, ke men no ta, nos tur no ta gewoon huntu. Dus esei falta eigenlijk ami ta haña. Si nos tur por ta huntu, uní lo ta mas fuerte, Boneiru lo ta mas fuerte. Sí, esei nos falta. Bon tin besai buska esei? Mi a, ja. So ta bo ta mas yong. Sí. Ja, pa mi no bai verdiep mucho den dje. Sí. Nos, ma purba sí. Sí, Ma sí. hasi mi parti. Sí. Ba, sí, ba hasi bo parti. Sí. Ba hasi bo inzet, pero Sí. e resultado no sin wak. Resultado ta algo otro, sí. Tende ki den tur kos ku ta, ku nos tin na mundu, Mester financia, mester sèn pa hasi nan. Bon, ya, el a bira asina, pero no necesariamente mester asina, pero con bosnan ta yega na boso fondonan pa bo bai Corsou, pa bo bai, e ta cay riba cada hende of tin laat nos bisa sponsornan of gobierno of Fundacion Weggie Numa, nan ta yuda bosnan? Mi tin samenwerking hunto cu e Tennis Bond. Di Boneiru. Anto via nan nos ta entrega ki kua torneo nos kiengo durante aña. Anto ora bo ta traha un begroting, anto djei nan nan por mira oke nos bai pidi sponsor na sierto kompanianan òf fundashon wega di number kual a yuda nos den pasado. Dus asina nos por haña un bedrag chikitu, bon ya sorry, no chikitu, nos haña un montante pero pa durante aña e ta un bedrag chikitu pasobra E traveling ta caro. Sí, mi sa. Sí, e ta tuma un parti, basta un parti di e placa. Anto, ma, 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 sorry, caba bo. Anto e otro parti ta cu, ya, nos mes tin cu financia nos mes. Aha, ya, ya, ya. Esei a bira vervelu si pa e muchanan, bo comprende? Sí, sí. Tennis, Hopi bia bo ta bisa, bon ya, bo ta tende nan ta papia di e ta un deporte di elite grupo, ke men di gruponan ku sèn, gruponan etcetera. E ku ta bèrdat? E no ta bèrdat, pero a un kos si, Ku normal por ehempel ku bo hunga futbol bo ta bai training bo no mester paga pero den tennis si bo tin ku paga un montante per mand per les anto esei nan ta yam'el komo un sort van elite akinan pero e prijsnan no ta haltu manera afo mi tin e prijsnan hopi bou pa tur mucha por dun mei anto ya bo ta mira tambe ku dor e prijsnan. Bo ta haña ku diferente mucha ta dun mei ku e deporte, anto p'esei e deporte ta e kaminda ta awor aki. Pero e no ta un deporte elite na Boneiru, pero ora bo bai wak den na Merka, Europa, wherever, e ta un deporte elite si, korekto. Si, e ta e ta un elite grupo so ta partisipá esei mundialmente nan a mustra, no? Si. Dus e ora ei ta nifiká Ku, no, bo a nombra awor ei, boso ta duna boso begroting pa añ na Tennis Bond. Correcto. Bo sa, prome bia mi ta scucha awor, tende awor aki ku tin un Tennis Bond na Boneiru. Si, e ta un Tennis Bond nobo. Ah, e ta nobo. E ta un, e tin staffnan nobo den dje, miembro nobonan. Anto nan ta activo awor aki. Dus un bon samenwerking. Nos ta organisa rankingnan pa e muchanan. Djadomingo aki mes lo tin ranking pa e muchanan. Anto nan tennis bond mes tambe ta organisa torneo pa hende grandi durante weekend. Dus nan tin statuto, tur kos ke men di Sí, nan tin tur kos en kompleto. orde. Nan ta Sí, kompleto. nan ta en Oké. orde, sí. Ah, bon, bon pa nos sa, bon pa nos oyentenan tambe sa e Sí. pida nan aki paso bo bisa bo eerlijk hopi bia bo tin hopi informashon esaki a faya mi. Ma pero ya, awor aki mi tambe siña ku tin na Boneiru shownan tin un tennisbond i e ta moviendo Sí. i ya. Tennis kon ku bai bin? Ok, na unda boso ta hunga tennis? Na unda tin e toernooinan? Na unda tin e nan ta hunga e ora ei? Awor aki e rankingnan di mucha ta tuma luga na kanchanan di Eddy's mes, parti mainta, riba djadumingu. Si, riba djadumingu aki. Esun di hende grandi ta depende, e nan ta hasi uso di kanchanan na Sabadeco i nan ta hasi uso di kanchanan na Eddy's tambe. Ok. Dus Eddy ku Sabadeco ta buta nan kancha disponibel pa tur hende por hasi tennis. Ya, tennis. Bo sa, mi a tende, mi sa ku abo sa un, un, komo si bisa, mi a lesa un pida di Johan Cruijff, bon, defuntu Johan Cruijff. El a bisa komo bon futbalista ku bo por hunga tènis ta algu masha bon pa bo pa bo balansa bo pianan. Pasobra tènis bo tin ku kore bai saka e bala dal para. Ke men di bo bo felosidat ta sali lano bisa di tin kilometer per ur bai nul kilometer per ur. Pasobra bo ta para bo ta kom tot stilstand. Anto e ta bisa e koe ta bon pa un futbalista. Awor, boso tin training special pa esey? Si, tin voetenwerk. Voetenwerk, si. Si, nos tin voetenwerk, bo ta siña cambia di direccion tambe, con bo ta shift bo body weight den e cambio di direccion, pa bo yega na bo van A naar B mas lihe posibel. Si, si, Y cu si. e tecnica. Korekto, pa bo por dal e bala. Pasobra tin diferente aspekto ora bo tin ku dal un bala. E ta mustra fásil, pero ful bo kurpo mester hasi sierto moveshonnan korekto pa e bala por pasa over di nèt. Hòmber, hopi interesante pa Armando, hopi interesante ku bo bisa. Bo tin diferente suela. Bo tin nan ta hunga riba yerba, nan ta hunga riba gravel, Kua kua grond mas tin? Bo tin. Bo tin hard court. Si bo tin. Bo tin bo tin diferente di e gravel, bo tin clay court tambe. Si, si. Di diferente kolónan. Ok. Awor, ora ku bo ta hunga diferente toernooinan, bo tin wak mundialmente, ku yama esun na na na. Roland Garros. Roland Garros, esun US Open. Kada un tin un tipo di di suela, di grond. Anto e un adona ei bo mester nan ta diferencia ke men di mi sa ku tin diferencia pero diferencia pa abo un aso riba un gravel bo ta keda slide. Dus e ora kiko ta buta ku bo ta para ketu. Ke men di bo ta kom van snelheid van mas grandi ku nul bira bira nul. Kiko Ta e e e tecnica pa haci esey. Riba cada suela, nos ta yama e surface, riba cada surface ta otro. Riba hardcore bo por break mas lihe door cu e vloer ta grof, e ta manera bo por bisa, ya, bo no bisa beton, pero e vloer ta duro. Anto riba clay court bo tin santo, dus klei. Anto Riba klei bo ta slip mas lié. Esei ta nifiká bo mester sa kon pa bo brek ku bo pianan i pa Ora bo ta bezig ta brek, bo ora bo dal e bala, bo kurpa no mester ta den moveshon ta bayendo den direkshon bo ta koriendo, bo mester ta parando kaba. I riba hard court ta bira mas fásil pasobra bo por brek mas fásil. Dus esei ta diferensia entre e dos surfacenan pa bo por brek. Pero awor ta pensa mi ta pensa anto mi ta hasi un pregunta no. E tin bo tin aber ku diferente tipo di sapatu? Of Sí. ke men di. Kada kancha tin nan sapatu, hard court tin su sapatu, clay court tin su sapatu i grass court tambe tin su sapatu. Ke men di komo tenista bo tin ku bo tin ku kumpra diferente sapatu, e sapatunan mi ta kere nan ta dies plaka. No, e sapatunan ta karo, anto nan ta gasta lihe tambe. Sí, sí. Ke men di esei ta hasi ku e e komo si bisa tenis ta bira karo Yo, atrobe. esei ta e parti ku ta hasi tenis Sí, karo. sí. Sí, Dus korekto. Pasobra mi ta tin Gunther Serous tambe ki den nan, el a bisa mi ku e ta lógiko tambe ku na dado momento un hende ku ta hasi windsurf e ta por di bela e tin ku move ku su planka e tin ku move ku su bela anto esei ya kaba ta kasi pasashi di un hende ma un tenista ton tasi ta move kuné òf e ta move ku hopi kos. Ya, e tenista grandinan, elitenan ta move ku diferente maletanan, pero nos komo bo por bisa un amateur semi-pro, nos ta move menos kos. Así ku nos tin un tas mes sufisiente ku nos rèketnan, nos ta bon. Sí. Papiando di rèket, e rèket ei ta un rèket, laat mi bisa bo ta usa rèketsnan profeshonal, speshal òf un simpel rèket? E hungadónan grandi ta hunga rèkena avansá, traha di carbon. Anto e hungadónan yòngnan, di ban bisa por ehèmpel U ocho, U dies, bo por usa rèka di aluminio kual ta un tiki ménos avansá. Pero ta yega e punto si ku bo ta bai usa rèka ta avansá. Sí, sí, eseinan ta muchu mas karu tambe. Sí, nan tiki mas karu. Sí, sí. Anto. Konta nos kiko bo mes ke logra ku tènis na Boneiru. Loke mi ke logra ku tènis na Boneiru ta pa duna kada hungadó individual e chèns pa nan por logra nan soño. Por ehèmpel, si nan ke hunga na Boneiru mes komo ranking en zo pa nan logra number uno whatever, ku nan por logr'é. E di si nan ke logra hunga college kual ta na Merka, Ku nan por logr'é, òf si nan ke yega mas avansá ku ta profeshonal, ku nan por logr'é. Pero esun mas importante ta pa trese un struktura pa kada hungadó pa nan por logra na haña nan bases. Ku si bo si bo por haña bases, kualke coach pafó ta mira, hey, e hungadó aki tin bases, e tin tèknik en alles onder en orde. Anto bo ta duna bo mes bo mes e chèns pa habri porta. Pero esei ta trabou di e coach. E coach mester sòru pa su stòfnan ta bon pa e hungadó por logra su soño. Mi ta contento cu bo ta duna splicacion zuiver asina aki. Mi ta kere cu e oyentenan tambe ta contento cu e locual cu bo ta haci. Y ya, con cu bo mira bo ta un boneriano, bo ta taki, bo ta coach, ey, ey, tremendo. Anto. Den e tènis na Boneiru tin hopi hende di Boneiru mes ta hasié òf pasobra hopi bia bo ta haña esunnan ku a emigrá aki ta hasié. Nan ta hopi? Sí, boneriano tin, sí, boneriano mi por bisa ochenta pa nobenta por shento ta boneriano. Dus nos Boneiru mester ta kontento ku ta boneriano ta hungando tènis. Korekto, korekto. Aha, mi ta haña e parti hopi bunita, e kos ei ta hopi bunita. Anto. Verder nos tin un oyente na liña. Oyente bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi, kon ta bai? Bon. Ta skuchando e programa aki i mi a keda hopi kontento di tende ku un hoben ta a bai e ramo di tènis. Anto ami mes no ta amante di tènis pero mi tabata Den tera si hunto cu Arthur Domacassé, cual tabata mi brother, pero ya mi el a fayece. Con e hoben ki ta duna un splicacion corecto y e ta duna e splicacionnan hopi hopi al caso cu tur tur hende por comprende locual cu e ke men. E ruman mi ke desea bo tur cos bon y sigui dwai padilanti y corda semper na primer lugar e disciplina. Bon. Danki. Masha danki meneer. Danki Alipio, hopi bon reaccion Alipio, e cos ey tremendo berdad, ami conoce e mucha homber aki y ora cu mi a lesa su kemendi riba Facebook kico a pasa cune cu con el a bay Corsou, mesora mi a interesa pa trece y manera Alipio ta bisa e no ta masha conoci den tennis, wak ami ami ta mi gusta deporte en general. Pero e deportenan ku mi gusta mas tantu ta beisbòl, futbòl. Bo komo ki bon sòftbòl, beisbòl, futbòl ta mesun kos. Eseinan ta esun ku mi mes a praktiká tambe i mi gusta mira tènis, mi gusta mira tur e tènisnan, mi gusta mira kore baiskel etsetera. Dus Bo ta wak kon un hende ta bel reakshoná riba esei i mi ta kere tin mas pasobra aki rato ora ku mi ta riba kaya mi ta na un snack etcetera nan ta bisa mi hopi bon hopi bon i ya mi konosé bo tata tambe hopi bon ke men di bosnan ta tremendo shownan sigui asina i kiko bo ke bisa nos serada den programa kiko bo ke bisa nos hendenan i nos pa e tennis? Loke mi ke bisa ta ku tennis ta e bek na Boneiru, dus tennis a rebibá. Anto si si bo ke si bo yu kier hunga tennis e tuma kontakto. E por mira mi informashonnan riba Facebook via Voz di Boneiru, nan a tag JMOjo BV òf manda mi mensahe personal. Anto e nos por sigui papia pa e yu por logra drenta grupo pa por hunga tènis. Ok, masha masha danki. Kualke kos via Voz Boneiru, via mi, boso por sigui haña kontakto ku e meneer aki, ku Javen May. Masha masha danki papa. Sigui asina. Alipio bisa ku hende disiplina e koe mi ni mester bisa so abo tini e 100%. Bon, sigui partié. Sí, mi a sigui. Danki, danki. Bon, ok, danki. Ok, ami mester e, bon, ok. Shownan, esaki tabata un programa trobe awe, nos tabata tin e parti di tennis. Mayan ku Dios ke, mi lo bai tin E grupo di La Fama cu ta bay Aruba, hopi bia mi ta bisa La Fuma, ma pero ya, mañan Dios ke mi tin nan seca mi aki, anto nos ta papia mañan, te mañan cu Dios ke. Oyentenan, nos tin Omiras, Omiras, manera nos tur sa caba pero awe Omiras nan ta duna bo laga nos bisa lasaña 13 dollar pa plato, mochi di gristelchi laman fo. No di piedra, ma di laman fo, 11 sinkuenta. Balchi buní, e e, dushi, esei ta dushi, un balchi buní bon ku su sous krioyo aki, 11 sinkuenta. Kabes ku higra, ei, di kabritu òf di baka, 11 sinkuenta, kabes ku higra di kabritu natural. Sòpi di yuana. Ey, tambe ta dushi, dal un kos, drecha e spiernan, drecha e nervionan, yuana ta hasi kente kurp un tiki. Tur bo por haña, sea ku aros, aros moro, batata fresku asá, batata fresku halá, sea ku su spinasia den, tambe por berdura herbé òf salada bèrdè. Tur bo por haña seka Omiras, Omiras, Omiras! Omar t'ei pa yuda bo, Lupita t'ei, tur t'ei pa yuda bo. Yega bo tin ku yega òf bo ta yama na shete 80 28 80. Dus shete 80 28 80 bestèl bo kuminda pasa tuma bai kuné. Nos tin Awe nochi bo ta haña ku kuaya kaya kuater òf bèlta di kuater ta kuminsá òf ròndo di kuater ta kuminsá. Dus Vespo, Flamingo, bo ku bo ke ku bo ta biba na playa ku bo ke bai Rincon bai wak e wega bo ke dal dos beter bo no tin mester di maha bo kabes pa kore outo djis bestel Pa bo bai Rincon cu bus 27 t'ey pa yuda bo cu ta mi amigo Orlando. Dus Orlando Emerenciana t'ey pa yuda bo. Bai gol, e ora bo ta bai stadion, yega bo ta yega rustig, tal ora e ta spreek af ku bosnan, nos ta subi bus, nos ta regresá playa bon bon. Si bo ke ku bo ke hasi uso di e servisio aki, bo tin ku yama Orlando na na number di telefon 731 41, 731 41. Bestel asina pa bo tin lugá pa Orlando sa kuantu bus e ta bai usa pasobra komo di Orlando oumentá su busnan ke men di ya pa e por transportá nos pa Rincon. Ban wak futbòl shownan Flamingonan ban wak futbòl Vespanan ta na Rincon kaba pero bamo pa nos bai. Nos tin Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco winte einanan ku su galiñanan juicy juicy kaminda ku bo ta kumpra tres galiña pa dies dòler. Esei bo por yama Win na telefon sero plus sinku dos bia nuebe kuater bia shete 50 12. Ta ripití plus sinku nobe nuebe Shete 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 50 12 bestel bo galiñanan. Ok, esei tabata te. Danki shonan te mañan ku Dios ke. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djesshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, biap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di djesun or di mainta te djesun or djanochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carira libremente na shete ocho sinku, 30 sero nuebe. Mac Enterprises, situá na Kaya Monseñor Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete djeshete, 38 45 òf shete djeshete, 38 48. Tambe na selular 796, 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na shete sero un, 33, 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, bintiocho nobentinuebe. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. E coco ta tin na liña por fin macuele. E coco ta tin na liña awo si macuele. E coco ta tin na liña ay malogra cuele. E coco ta tin na liña bo sa macuele. Hopi dushi. Ay e coco ta tin na liña por fin macuele. E coco ta tin na liña awo si macuele. E coco ta tin na liña ay malogra cuele. E coco ta tin na liña bo sa macuele. Ay macue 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 awo si macue por fin macue bo sa macue malogra cue mala trece ariba cama dale cu chicoti volte riba tera sigui dale cu chicoti el a sapatia el a cocobia ay ma volte chaki banda ma volte jaya banda dale chaki banda dale jaya banda hendenan a rondona contrata kiketa hendenan a rondona pawata kiketa hopi dushe ta hopi bon e ta ay macue macue awo si macue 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 por fin macue. Pa mi, e áreanan akuátiko di Boneiru ta e lugá ku mi ta bai pa pasa bon ku mi famia i amistatnan. Pa mi, e áreanan akuátiko di Boneiru ta nos lugá di rekreo kaminda praktikando deporte nos ta selebrá naturalesa. Para mí, los humedales de Bonaire son lugares llenos de descubrimiento y aventura. Explorando la magia de la naturaleza. Voor mij zijn de waterrijke gebieden van Bonaire een betoverende onderwaterwereld. Een plek waar ik geniet van de schoonheid onder water. To me, Bonaire wetlands are the embodiment of our commitment to conservation, preserving this natural paradise for generations to come. E áreanan akuátiko di Boneiru ta nifiká algu diferente pa kada un di nos, pero huntu nos tin e kompromiso pa protegé i tesorá su ekosistemanan vital. P'esei nos mester mantené lak pa semper. Esaki ta un mensahe di Stinapa, finansiá pa Resemble Program, Union Oropeo i Expertise France. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Bo banco amigu e. Ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e. Cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. MCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti poner su desaroyo. MCB, MCB. Nos ta mas cu un banco. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trans Noticia pa awe djarason 29 di mei. Falta awor dos dia, cu e 29 den falta tres dia pa nos yama sinku di mei, sorry, luna sinku ayo. Mañan ta 30 di mei, mañan e programa aki cu bosan a sostene lo cumpli 20 aña di existencia. Na 2004 nos a cuminsa cu e programa aki y mañan ta 30, nos a cuminsa 30 di mei, no lubida nunca mas, nos a cuminsa cu nos amigo difunto Dufi Martijn. Pasobra pakico nos usa 30 di mei? Nos usa 30 di mei pasobra 30 di mei tabata un a duna toch un buelta Spesífikamente pa loke ta trata e posishon di e grupo den komunidatnan di Boneiru i di Kòrsou ku tabata ménos apresiá. E gruponan ta bisa sosialmente ku a keda atras, trahadó, hende di koló. Kon ku bo mir'é, 30 di mei a trese un revolushon i mi a usa esei komo fecha pa tòg sigui duna informashon. Pero esei mañana nos lo papia mas riba dje. I nos lo duna e partisipashon ku nos a primintí ku nos ta bin kuné. Awe den nos programa nos tin nos amigu Pablo James Kroon. Bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi nochi. Hopi dia sin sinta ku otro. Sí, bon, nos ta papia regular, sí. Sí, bon, mi sinta na mesa, mi tin di, di, Sí, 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 bon. Danki pa invitacion y radio escucha esunnan tambe cu ta siguié via YouTube. James Kroon, den politica nan ta bisa semper ti ora bo ta un politico bo ta keda un persona, no abo, tur hende no, un persona controversial, pasobra bo tin un grupo cu ta di acuerdo cu bo, tin un grupo cu no ta di acuerdo cu bo, con ba bo ta bo atende ke coy den bo bida Fora bo a drenta den politica cu bo tuma liderato specificamente. Pasobra bo ta den politica hopi tempo, pero Sí. Ora bo tuma liderato bati bo tur caminda, otro ta aprecia bo, como como ta biba cu na cas? Bon, Se tiene no por, si tiene bira hopi malo. hende rondó di mi no por ke situacion ei, mi tin cu bisa di berdad. Ami, ya, ami a custumá cune, pasobra, ya, en berdad tin hendenan cu awe bo a tuma e decision ki nan ta cu bo, mañan bo ta para un otro decision, nan ta contra bo. Anto, wak, e parti mas mihó ta den bida, ami. Claro, e parti respet tin cu keda. Anto semper mi a hari cu tur hende. Ke men di apesar cu nan ta Bo no dura. tuma e personal? Mi no tuma e personal. Pasobra si bo no, wak, semper mi a bisa no, si bo no por cu emocion, of si bo ta bira emociona, bo mester ta pafo e politica. Si bo no por ke cayente di cushina sali afo. Si, pasobra e mesun hendenan cu por ta awe, nan ta contra bo, mañana mes a bin bisa bo, no, ban haci tal cos, pasobra bo tin razon riba tal cos. Bo a topa nan tambe? Si, bo a topa nan tambe. Ta mesun cos cu nos amiga na, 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 na. Tanchi. Tanchi. Dia cu nos a bisa ban tene referendum, ta, ta masha potret nos tin, brasa otro cu otro. P'esey, Ami. Dawe bo ta ladron, corrupto, so di Tur dia. Mi tin ocho luna pa fo'i gobierno, pero tur dia e ta tene, e ta tene mi. Tene bo na bida. Ai si, pasobra hendenan ta bisa mi, pasobra mi mes no tin Facebook, pero mi no ta worry, Kon e ta afecta bo famia? Mi famia si. Si e ta afecta? Si, mi famia si. Anto kon bo ta kope? Bisa nan sera koran, sera. Si, mi ta bisa nan no wak kon e me, pero ya, nan ta hañ'é tòg, hende ta mand'é, pero ya, mas siña biba kuné, anto tur dia ser positivo i. Manera bo bisa, hari ku tur hende, kumindá nan, duna nan e rèspèt, no falta rèspèt ku niun hende. Dia dieseis di òktober aña pasá, si mi ta ekiboká, si mi korigí mi, en todo kaso luna di òktober sigur, bosan ta wòrdu mandá kas ku un moshon di diesshete òktober, oke, un moshon di deskonfiansa. Djeinan nos no ta tende mas di James Kroon den sentido ku bo a bai, oke, bo a tum'é, bo ta afó, bo a keda ketu. Masha tiki ta tende bo como lider politico, so bo no ta den Eilandsraad atro. Trouwens ta koe loco mi ta papia, bo no ta lider politico, bo a baha tambe como lider politico. Si, awor mi ta bosero di partido. Bo ta bosero di partido, si. Un ta tende e partido patriotico mas. Dicon? Ki di strategia esey ta? Bon nochi. Wak, Ne e manera ku nos a wòrdu atendé nan mester Mandá kas? Mandá kas diesshete, bintikuater di òktober. Nos a bisa bo sa nos a hasi lo máksimo ku nos a por. Anto si e dia ei Cyril Vrolijk ku ta esun ku a Saka e stekker. Saka e stekker a bisa un bòshiko. Anto nos a bisa den bida ki tempu di defuntu Job i Abraham en pas deskanse anto ku ruman nan dos ta tin ku tin bia ken ta abou ken ta riba andersom anto bo bisa ok n'e momento ei nos a konforma nos mes ku lokual ku Cyril a tuma komo desishon n'e momento ei paso bo no bringa kuné bo no mat'é bo no hasi nada realmente bo tin ku biba ku realidat anto nos a bisa Tabata tin tambe un deseo pa Clark Abraham ku tabata boka yen durante tur e añanan den oposishon ku e si lo por hasi e trabou mihó. Anto eri nos a bisa komo UPB, bo sa laga e kos pasobra nan por despentí awor aki pero bo sa kuantu bia mi a yamada ku gobièrnu ta no ilu, ken ta kontentu, basha koro ta bou, mi bisa no. Nan a bisa laga nan hasié, anto laga nan hasié, anto ta p'esei di parti UPB tambe nos a wòrdu tildá ku nos ta ketu, nos ta bringa, nos ta bai eens, no, nos a duna nan, nan a bisa benefisio duda, pasobra ora bo keda, bo sa, keda bringa bringa pa un kos, anto e ora ei nan ta kere ku por ta manera nan ta bisa e e stoel ei ta dushi, ta p'esei bo ta aki den, ta p'esei bo ta bisa kiko, duna. Clark Abraham y su team y mi tin cu bisa mi tin hopi respet p'e pasobra practicamente ta Partido Democrat completo ta den gobierno pasobra e dos diputadonan cu tin ta di Partido Democrat y ni Daisy ni Cyril no tin ni bureau ni nan no tin niun diputado ke men di e parti si Abraham Clark a hacié perfectamente bon anto e ora p'esey nos a bisa nan duna nan e beneficio di duda. Shen dia pasa, shen sinkuenta dia pasa, laga nan traha i demostrá kiko si nan por hasi mesun kos òf mas mihó ku UPB dia nos ta den gobièrnu. Si bo bai bèk e resultado di elekshon dje sinku di mart. Lo bo hacié otro den e sentido cu lo bo a duna mas respet na resultado di e eleccion cu ta tin e dia y caminda Democrat y abo san a gana eleccion y no MPB? Si bo tin cu bak bek, lo bo bisa lo bo lo bo a prefera duna e prome chens na e partidonan cu a gana, cu ta normal den politica, y no partido cu a perde. Wak, tin dos, tin dos cos no, Chief. Depende cua angulo bo mira. Si, si, esey mi ta Manera puntrando. mi yenda Codet, tempo cu ta minister presidente bisa, depende cua banda di mesa bo ta sinta. Nos na 2015, pa prome bia den historia, Mi persona a logra cu nos por a traha cu Partido Democrat den un coalicion. E tema ta tres tres tres, no? Si, tres tres. Pero Tres bia tres, no? Si, tres tres. Mesun coco awoki, pero e dia tambe cu Partido Democrat cu mas voto y nos cu menos voto cu nan. Y e situacion ta mesun cos. Si bo tin un of dos of dies voto mas tanto ta mesun cos awoki trobe. Pero den e coalicion ey. Nos a pasa de tantu kosnan ei ku lesa Ku Democrat? Clark Abraham no Ku ke persona? Ku Clark Abraham komo persona te ku despues nos a bolbe haña un oportunidat despues di tres luna pa nos por a si pasobra ta november praktikamente nos a bolbe haña un chèns ku e partia dos por a bolbe Forma. si forma nos a sinta den e hanchi kaminda nos tres ta ei einan nos a papia. M'a bisa ok, nos ta bai, nos a papia tempe ei tabata Robbie, Marugia i Michael Peters tabata miembro di raad, anto ami ku Nunu a bolbe bin huntu, nos a firma pa nos forma un gobierno, nos mester bai Eilandsraad pa akorda ku nos tin mayoria, pero nos a bisa, ami a bisa di ei, Ku nos ta dispuesto pa traha un gobièrnu pa tia dos òf kon ku bo ke bai yam'é, pero mi ta kere ku nos no ke si pa Clark Abraham ta diputado n'e momento ei, pasobra nos a kaba sali fe un gobièrnu ku a kai un kuater luna pasá. Ku e ku e komo diputado? Komo e komo diputado. Nos a bisa di mester ta tin overbrugging, M'a bisa mi ta comprende cu e ta esun cu lo por continua cu e partido, tambe nos a respeta y laga nos. Ainda e oye Robby tabata lider, mi ta Si, acorda, si. si, si. Laga e cos cuminsa cana, anto eynan nos lo wak un aña prome cu eleccion, anto si nan ke posicione como lider di partido bek of lijsttrekker, ta nan deseo, anto hasta por bira diputado tambe un aña prome cu eleccion, pasobra lo ta conveniente berdad pa e ta den posicion ey, anto cu e por mustra kico e por pa e por bolbe lider e partido. Anto Einan m'a papia kos kla. Anto rei Michael Peters a bai, el a papia kuné. Michael Peters no a bin, no a bin e reunion. Anto rei nos no por a mostra ku nos ta tin mayoria. Anto kiko nos a hasi, ami ku Januska a hasi, nos a disidí di gedoog gobièrnu. Ya, mi ta kòrda. Nos a gedoog e gobièrnu ku ta tin. Na momento ku a yega di Lewi tambe pa nos a forma ku MPB, MPB a laga nos kai. Forma tòg huntu ku Clark ku su gobièrnu kai den tres siman. Sí. Pero pa bin bèk riba Nochi su pregunta, si nos lo a hasi algu, ta mester a misa depende ki angulo bo wak pasobra en bèrdat nan ta tin tres asiento nos tin tres, pero si bo wak e Lo ta mas ultimo fuerte. Sí, pero si bo mira e ultimo kuater aña ku nos a traha ku MPB, Kon ku bai bin, MPB no a haña e kantidat di asiento pa a keda la no misa mesun fuerte, nan a perde dos asiento eigenlijk, anto di nos a bisa tòg mirando e bon relashon di trabou ku nos ta tin, nos a preferá tòg di forma e ora ei huntu ku MPB. Ku ta tres ku dos, anto di nos a bisa ku e gobièrnu lo haña asignatura di nos partido. Anto, Ok. te esei a pasa. Mi tin problema. Ami ta, bo e sa, mi ta gusta politik. Si, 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 klaro. Mi tin problema. Pero mi ta mira ku boso ta hasi un fout i nan a trobe. Anto, mi bisa Monchi, pasobra Monchi tabata hopi envolví, boso ta bai un koalishon Ku MPB kaminda ku boso no tin garantia ku loke ta sitá den Eilandstraat ta hende fuerte. Pasobra Hennyson no ta drenta, Elvis no ta drenta ni den kuminsamentu ku ta laga den yam'é e pilá di e partido. Boso boso ta tolerá pa number ocho ku number nuebe drenta. Anto sin papia malu di nan, pero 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 den bida ta asina bida ta. No, pero bida riba su mes tin bia bo tin un hasi eskoho. Tin bia ta sali bo di bon. Pero MPB, ora ta MPB mi tin ku bisa tene boso a eskoho ta robes. Si, ora e ora ku nochi papia ku nan, pasobra di parti UPB nos a hasi lokual ku nos a kere ku tabata bon. Boso nan tres hende si ta fuerte? Si, nos Te awe nan ta te fuerte? awe tur hende ta fuerte. Mi tin masha apresio pa nan kon nan ta Profilá? profilá. Nos tin kontakto práktikamente tur dia. Nos ta papia app ku otro. I ta p'esei na momento ku a sali último dos simannan aki ku nan ta bisa si, pero UPB su miembronan tambe ta ketu. No, nos a bisa no. Duna Entonces e. con bo sta hacié intencionalmente. Si, Ok. duna hendenan e oportunidat pa nan por hasi e trabou ku nan primintí ku nan por hasi. Mi ta yuda, ken ta gusta yuda pa hendenan komprendé kon polítika ta hunga, ta, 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 ta hunga ròl tambe. So tin bia tin hende ta kere ku polítika di Boneiru ta otro fe otro, etcetera. A Pero polítika ta en un pri, sistema en tin. prinsipio, ok. Na Hulanda, Wilders ta gana, pero hopi skèrpi Tur su hendenan ku ke traha ku nan ta bisa abo no, anto nan ta duna motibu tambe ku nan no ke pa e ta prome minister pa ekis motibu. Mi ta bai den den e e detaye. E detayes. Ki ta bo problema ku Clark komo politiko? Ku e no ku bo no ta sinti ku e ta un bon representante di pueblo, e ta bon gobernante di pueblo? Ah, Clark ta bon den oposishon. Pero bo ke bela e keda den oposishon no? Si, Clark ta bon den oposishon pasobra Clark no ta kaba nada. Ta esei ta su problema ku mi tin kuné. Ke men di bon muchu homber, nos tin bon kontakto, nos topa otro, nos ta papia ari mesun kos ku nos ta hasi aki pasobra personalmente No, ami no, no ta tin bai ku nada kontra personal. Clark. Mi problema ku Clark ta ku e no ta kom su afsprakennan na manera ta bisa na holandes, anto m'a bisa na un otro radio media ku Su problema ta, anto mi ta bisa, si mi ta tin hopi sèn, mi lo lanta un kompania, anto e ora ei ta un hende so mi lo tin den mi kompania ku yama Clark Abraham. Pasobra e mes ta hurista, e mes ta hefi finansa, e mes ta bouwkundig, e mes ta bode, e mes ta tur kos, pasobra tur kos e sa mihó ku tur hende. Anto den bida bo mester siña delegeer, skucha opinion di otro. Unda tur biaha mi ta di akuerdo. E tin e karakter si. E no ta, e no tin e karakter. Anto ta esei ami ku ne. Mi no por traha huntu ku hende asina pasobra bo mester tin kono bisa palabrashonnan asi. Mesun ku ami ku Nochi hopi biaha no ta ria meu liña. Pero semper e rèspèt ta keda, anto ora ku nos tin ku sinta atendé kos ku ta na bienestar general, mira kon nos atendé e problemanan di Sedibon, sindikato ku tur eseinan. Kua stap ku nos dal? Esun di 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 Bon Lab tambe. Kua stap ku nos dal pasobra mi mester tin un partner ku mi por konfia ku mañan Dios ke nos por defendé e kousa komo gobièrnu i tambe sindikato. Ta p'esei m'a duna masha apresio kon nos a atendé e dos kasonan ei i kana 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 i mustra rèspèt pa ku otro i solushoná e problema pasobra Ami di nochi no tin gana di gana ni perde mas ke tipi kos. Pasobra tur kos ku ta tin nos a demostrá kaba. Anto nos a hasié pa un mihó Selibon, un mihó laat mi bisa grupo di trahadó pa asina ei bo kana pasobra kiko ami ta gana ku mi tuma desishon ta yega bisa sindikato ya ami disidí ku kiko kiko kiko. Mañana Dios ke un miedo na e rato ta bisa ku e ta sostené gobièrnu bo ta na kas bo no a yuda e kousa bo no a solushoná e problema. Pero awor aki nos a kane huntu, anto bo sa kon kontentu bo ta topa e trahadónan di di vooral di di Bon Lab, dia di Rincon, kon kontentu ku nan ta ku nan gosa. Tin Nan gosa keda reglá. Si, tin unu òf dos ainda ku ta esun di Falta trabou pa pa reglá. trabou, esei mi no a tende kon a bai ku e último desaroyonan, pero e kos a dal un stap bai dilanti. Si bo mira kon nos a hasi henter e ko awor ki mi ta tende tur hende ta ku social minimum ku ko pero mi tin ku bisa dia ku nos a bai Hulanda ultimo ami ku diputado ex diputado Jolinda Craane den reunionnan ku Schouten nos a para riba mira ki nos a uni hunto ku sindikato ke men di tin un raport di Glenn Todey nos ta kere i nos ta. Urgi Hulanda sinti mester bai den pelea ku otro pa nos por rond af e koi. Anto si ta si, ta si, si ta no, tambe ta no, pero bisa bisa nos i e pueblo pa nos mira ta kon nos bai sigui padilanti. Anto ta p'esei mi ta kontentu i ayera ta p'esei danki na e programa djayer mi tin ku bisa un pabien pa e mi a bisa Aimee tambe un pabien pa e manera kon bon e entrevista tabata ta ku Anke Alexandra. Si, ku Van Huffelen. I via boso nan a scucha cu ta tin e invitacion na Rincon, mi tambe bay na e Bo banki. ta bali cune? Bay e banki di Redo. Si, mi tambe bay e banki di Redo. Ma e bay splica cu Redo cerca nos tin un, Si, si, si. un klank negativo, pero e Redo por ta tambe conta, conta so. Conta so, E si. mester Ma ta cos bay mal. cerca dje y nan, ma bay gradicie tambe pa e trabounan cu nos a haci hunto, la keda masha contento, nos saca potret, etcetera, etcetera. Ke bendi pa bo mira cu cos bon, anto. E ta tin bodyguard, un ta tin mester bodyguard, ora el a yega henter hendenan ku ta aybou a risibié ku un aplauso, ku ta algu sumamente kontentu. Anto plus tambe niun hende no a falta rèspèt kuné, tur hende ta esnan punto na dilanti, la kana sin ki por subi outo, mi tin un bista tambe hopi kontentu ku nos tin un hoben tambe ku Sion ku ta move kuné. Ke mende. Kos bon por bira mihó. Te meni ta a base di nos mes, nos tin ku pone e parti di positivismo ei huntu pa nos por yega na kamindanan huntu pa logra algu pa Boneiru. James a wòrdu marká, mi tambe a tres'é dilanti pa ku tuma desishonnan hopi bia sin tene kuenta ku prosedura, ku e konsekuensia ku hopi bia, esei mi ta bisa ku ta bèrdat pero esei a wòrdu marká. Sin tene kuenta ku prosedura ku anto ke konsekuensia ku de James ta hasiendo kosnan ku ta kontra lei, ilegal, etsetera, te yega palabranan korupshon, etsetera. Kon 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 bo ta reakshoná riba esei? Wak, la'i pone asina aki. Ba la'i pone por ba yega e tuma desishonnan ku ba ba skip prosedura den mesun promé momento? No, no, nunka mi no tuma e desishon ei pasobra. Prome, prome, bo ta den un bestuurscollege, bo tin tres diputado, un eilandsecretaris y e gezaghebber. Ke men di riba bo mes como diputado, bo no ta minister. Bo no por bisa nochi den ke mi ta duna nochi cup ey, anto nochi ta haña cup ey zomaar. No, tin un un proceso mester cana cu ta yega cu e cup ey ta yega di nochi. Awe, laat mi pone otro, mi ta comprende un be, laat mi pone otro bia. Ba yega di. Palabrá ku hende pafó ta sòru pa paden pa e kos tuma lugá si? No, esei tampoko. Lokual si ku hopi bia ku den mi kaso ku mi ta hasi i mi ta kere ku si bo ke pa kos kana, bo mester por para pa lokual ku bo ta kere den dje. Anto esei semper mi a hasié pa tur hende pasobra mi ta kere ku tin bèrdat, tin e parti lei. Pero e lei ta un manera of e procedura ta un sistema pa pa guia bo pa bo yega na un miyon toma di decision. Pasobra si nos bai Pero bo ke pa tuma decision si. Si, mi Pero a bo tuma ta cu e decision. telefon sin sin bisa tene bro, con a para e cos cu, bo pone un ehempel, e peticion cu nochi haci pa tereno dicon e ta tarda asina? Si, Ba bo yega ta, ba yega si, yama un hende. claro, bo ta yama pa bo wak pasobra bo ta ey pa duna servicio. Anto den e mundo moderno nochi tur e cosnan e para bira manera cu Bo ta pone preshon, bo ta korupto pasobra Dios sa bo ta haña kos ke hende. No, pasobra tin hendenan bo no sa me ki yama nan. Nan ta yama bo, ey, tal kos i koe koe ta pegá. Bo ta koe bo telefon, bo ta yama e servisio i ta p'esei awor ki tur kos ta pará pasobra awor ki tur hende bin mira ku tur rèspèt Oké, pa. laga mi p'e nan ta komprendé. Eigenlijk bo no tin mag pa pa zogenaamd pa lei. Lei ta bisa No, bo. ta nos mes a cree. No, mi no ta bo mes cree. Si, Oké, nos pero ta mes bai a cree. eigenlijk den Nos mes den a crea, pero wak, un Ba duna gobierno mi kos ke te te bisa Si. te James keda for laga mi atende Si, kos un gobierno ta ei pa duna servicio. Ta p'esei mi ta keda para riba nos a pone procedura. Tur soort di Tur kos na promé lugá, anto nos a lubidá pa ku e hende. Bo ta mira, awor ki Clark Abraham tin un kos masha bunita, bo ta yam'é, ta sali un un storia asina aki, danki pa yama Clark Abraham, pero na e momento aki mi no por atendé bo debí na tantísimo mail, kiko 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 kiko, si bo tin bo pregunta mand'é na email abraham punt kiko punt gov, anto gustosamente pone onderliggende stukken, anto e ora ei. Nos ta bai wak ki dia nos ta bai yama bo. Den programa aki mes m'a komprondé tambe, òf den programa aki no, den programa di deporte m'a komprondé ku ami nan ta yama mi, mi ta kore bin ki ora ku ta, pero e tin ku yama na su kantor, ke men di ta un liña ku bo ta pone, pero. Polítika ta funshoná otro. E siudadano ta bisa bo tene ki. Mi tin un doló woki. Mi tin un doló woki. Nochi, nochi no den polítika mas. No. Pero kuantu hende ta yama nochi tur dia pa konseho? Uf, tur Bo a dia. pasa na nochi su kas. Ey, nochi, bo a kere por yuda mi ku tal i tal kos. Pasobra e hende. Wak, e hende ta sintié, kon a bisa, abo bira parti di dje. Ke men di ami, manera tin bia mi kasá mi, bisa mi, pero hende nan yama bo un traha bien ko, pero no diputado ma. Mi a bisa, si, pero Ami e no puntra mi hende. so di kola, puntra mi yende, nunka mi bini yende papel di belasting, Si, nan ta puntra mi. kon mane? Si, kon hende Kon mi yama ta mi, ku seka belasting? kemi mester bai pa mi bai, pa mi por pidi tereno. Mi ta bisa nan, boso tin bai tal kaminda, yena papel ku kos. Ke men di, ke tu bai pasobra bo ta den e parti, bo ta un figura Públiko, anto pa bira gewoon e hendenan ta hasi bo ku nan ta nan ta bo doño. Anto mientras tanto bo den polítika òf pafó di polítika, ta esei ta nos sistema lokal. Anto ta esei sierto polítikonan ku tambe ta hasié ta keda bisa, no, James a hasi ko pasobra e tin kiko. James a hasi tal, Nochi a hasi kiko. No, anto e kosnan ei en Laat mi bes. duna un ehèmpel konkreto. Bo a manda basha stadion abou sin besluit, sin sin papel, sin tur sort di kos. Wak, henter ku e stashon a wòrdu atendé dor di Indebon. Ke men Se di. number un ta Indebon. Si, pasobra Indebon a hasi e parti ei huntu ku VWS. VWS a pone fondonan nesesario, anto nos ta tin, nan bisa, un eilandsekretaris ku tabata atendé ku e direksinan, ta tin kosnan ku ta pasa pa, kon nan bisa, style di Hulandanan ku nan ta, ku e ta duna un bestuursopdracht, ke men di e komo eilandsekretaris Por yama un directeur, bis'é tene ki hasi tal i tal. Pasobra esei tabata den e areglo di mandatering ku nos gobierno ku ta tin asignatura di di MPB, si, MPB UPB, a bini ku e parti, anto nan a traha henter e parti, anto kiko e directornan por a hasi si òf no. Anto esei ta wòrdu reglá Pafó ku bo tin un BC besluit, pero tin un bestuursopdracht ku nan ta cosa. Anto un kos si ku mi reklamá último aki ku nos ta diputado, pasobra a ser kreá bo tin un archief pa ku RNO, anto bo tin un archief esun cosa. General aki. Awor dia ku nos ta den gobièrnu huntu ku nos, si nos ta tin un pòst di archief, pero ta aki bou. Sí. Te Lucia nai, Sí. tur kos ta drenta sali, tur documento djai bou ta sali. Sí. Pero awor aki tin esei tambe ku tin bia e kos ta drenta den kaminda bo mes komo bestuur no sa mas paso ki ora si un kos un documento ta di drop so ku e ta wòrdu registrá Sali fo'i RNO of ki ora ta sali fo'i bo laat mi yam'é algemene posarchief. Oké. Anto ta kosnan ku ami tambe ta resa den bestuur. Mi bia ba ala mi ba pone mi bira masha kurioso pa mi haña un klaridat. E mi kohe stadion, mi kohe su stadion. Si mi a komprendé bo bon, no korigí mi. Ku tin un diferensia entre un besluit di BC i un bestuursopdracht? Dus ku otro palabra, si bo a manda ter Na mi ku e stadion ratu. Indibon handle, huntu ku eilandsekretaris. Eilandsekretaris por duna un opdracht pa bash'é abou sin tin un BC besluit? Sí, e por bai di akuerdo pasobra e ta duna un bestuursopdracht. Asina e ta un otro fe besluit. Ta un otro fe besluit. Awor, e ta mará na sèn? Por ehèmpel, si e ta kosta shen, e ta mará 10,000, oké, bash'é. Den kaso ki esun di stadion, E mester. ta tin un rapòrt. Di di veiligheid mi ta kòrda. Veiligheid bisa ku e koi ta segi basha bou, mester bash'é bou. Ok. Anto e ora e proseso e kana via direktie, anto e ora ei ta bin un bestuursopdracht òf e direktie ta manda bisa tene ki tal tal kos. Den kaso ki VWS ta esun ku atendé e parti pago, pasobra no ta gobièrnu di Boneiru pone. A esaki FK di. No, esaki ta gobièrnu di Boneiru. Bo ta pensa mi tin bobo, bo splika pasobra nos no ta komprendé, aki for nos no ta komprendé nada. Wak, tur hende ta papia hopi kos sin gusta. Ta mesun ko e parti di, di ki yama? Eso di di ambas skol tambe ta papia. Ta bisa nan no tin niun papel. Si, tur di tur e kon tin dokumento. Ta kon e aannemer ku bisa traha. Fontein tambe nan bisa ku no tin besluit. Pero esei mi a chèk na kadaster ta riba nòmber di kos paso. Otro Fontein. Ma bai buska mi mes bai paga 45 dòler pa Fontein. Pa nochi mira ke men di. Ma bisa mi ta bai hasi trabou ku bien mi rata mester hasi. Pasobra mi tur hende sa ku tempu mi ta den politica mi ta documentá. Si, nochi na tin nòmber ku nochi ta bon documentá. Ma paga 45 dòler a ten aki. 45 dòler no mi tin ku mustra hey amigu no mi tin ku mustra aki. 45 dòler mi a paga p'e. Tende? Anto aki maya e akta di notario ku a bende Fontein. Ku gobierno. Mañan tambe lo mi duna kisas diputado Clark Abrams e takinan serka mi si e no tine lo mi dun'é pasobra mi a bisa i mi ta ripití ami no hende ta tuma hasi. Sí. Anto ta esei ta e kos anochi. Wak, si ora ku bo ta no sostené un gobierno so, pero promé ku bo bai bo mester buska den e sistema anto mi ta mi por komprondé bèrdat ku Daisy bisa ku no tin niun besluit pero Daisy no ta bestuurder. No. Daisy ta Sostené gobièrnu. Anto mi ta kere e mester a puntra, bon ya, e no tin diputado tampoco, esei ta e único problema tambe. E tin un puntra ke tin diputado, ata si e ta bai wak kada kada medio rato si tin diputado, ah, ya casi e fraccion, fraccion e midió. Si, e fraccion no tin un diputado, e ora e por a check cu su diputado, ey, busca tal y tal, busca tal y tal besluit. Ke beni ta tur e cosnan aki nochi, ta p'esei nos a keda ketu como UPB, nos a laga tur hende. Si, pero aki fo, pero aki fo si nos ta tur bruá. Si, pero tur hende ta ke mira Clark Abraham y su team traha. Mi no sa cu ta tur hende, como ta sali pa tur hende? Si, pero ta esey, ta tur hende skibi tur dia, anto yo rei nos ta duna nan e oportunidad, laga nan hacié. Anto, pa mi parti nan kere den te binti 27. Anto pa pueblo por mira diferencia, pasobra, wak, nos a bisa. Bo ta mira diferencia caba? Bon, tur cos a para. Anto nos a custuma caba di Partido Democrat ora cu ta boy mando di famia Abraham, cu na 94, 95 tambe ta mesun co. Para tur proyectonan, bo tin e diputado cu ta atende cu parti di infrastructura. Ku la desaroyá ful Amsterdam, awor ki ta bin Boneiru, bisa no, Boneiru sí tin ku kende groengebied, poblashon ta krese, no ta sigui espandé, ma komprendé nan ke para Lima, nan ke para proyekto ku tabata un tereno tambe di famia Abraham en paz descanse Tom, tambe ta tin un bon proyekto einan tambe, ma komprendé ku esei tampoko nan ke bai dor. M'a comprende cu nan a laga sa cu tin cu para Bolivia, no ta bin derde kern, haf di playa wordo para. Anyway, asina e gobierno aki tur cos ta para, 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 para nan. Para nan. Mi ta, mi tin problema pa discuti, mi ta aprecia cu bo ta bosa ta bini den oposicion, so mi ta kere oposicion mester t'ey pa duna balansa, pero e plataforma cu mester t'ey, señor Dirks, señora Chirino y meneer cuame? Roderick. Koolman. Sí. Dikon e diskushonnan aki, manera bo ta plante'é, no ta bai den Eilandsraad kaminda ta e plataforma ofisial? So aki fo, un hende si, ta politiek James ta hasi. James ta hasi politiek pasobra e ta. Pero nochi mes a mira ku no ta politiek No, no, ami no, ami, ami, ami ta komprendé. Esei mi pregunta na bo ta, dikon bo sa, bo sa ta Nos komo IPB a bisa. En ta hustu pa bo bisa ami sinta akinan, pasobra via mi bo ta bisa pueblo. Ma Renat keda sinta den binti 27, anto na binti 27, na modo di papia, Boneiru ta bay awa, pasobra bo sa disidí komo. Pero rei nochi, pero na na ami pa tumba e gobièrnu. No, no, mi ta, no, no, mi ta papia di tumba. Sí, Mi ta papia di tumba, no, mi ta papia di tumba. Mi ta papia, no ta hustu pa den na binti 27 bo bisa mi tende, ma laga e loka sek pasobra dor ku bo san ta ke pa Clark Abraham sinti, wèl, laga Boneiru sek, anto na binti 27 nos ta wak. Nochi, laga nos ta franko sí. Mi ke ta franco ku bo. Bo mester por konta, pa bo tin gobièrnu mester konta un te sinku. Sí. Anto si bo no por konta un te sinku, bo no tin gobièrnu, tòg? Ta bèrdat. Anto yori mientras tanto ku e tresnan di Partido Demokrat, ku e dosnan di M 21, ku e esun independiente ta sinti nan de bon ei huntu ku Clark Abraham, Ta kiko mi por bisa? Ami ta kere ku. Ami ta masha ela ku pueblo. No, pero mi ta kere na Hulanda, atrobe di Hulanda tambe ta mesko, pero ora ku na momento ku VVD ku bisa ku su partidonan di koalishon no por a yega na akuerdo ku asil, nan a bai den eiland den parlamento, nan a bisa tene, nos no tin akuerdo ku otro, pasobra tal kos ta bai malu, gobièrnu a kita kai. Den e kas aki, den eilandsraad, mi ta magina mi, Si, pero si e gobièrnu, si e gobièrnu a kai, bo mester wak Ta con den nuebe miembro nan e por ta bay saca mayoria pa bo lapi No, pero escucha ke mi ke bisa no. No, pero tende ke mi ta, tende ke mi ta bisa. Si den nuebe miembronan tin un debate ku ta un debate serio, ku ta un debate ku ta ilustra ku tin kos ku ta robes, mi por magina mi ku un miembro di koalishon ta bisa tende mi no sigui sostene koalishon aki. Paso e ta e ta bayendo den un caminda cu no ta na fabor di pueblo to. Pero awor ki bo ta bo ta bisa mi. Seril a bisa dia 24 di october, mi ta corda su palabranan, la bisa e ta bay purba cu Clark Abraham. Anto si e cos aki no ta bay, e ta basha corota abao, entrega asiento bay. Anto e ora ei si e cosnan no ta cana, paso no ta mi so ta reclama, si bo pasa tur caminda den pueblo bo ta scucha e ora aki. Paso unda ku bo bai awor aki bo a kuminsá tende sinti e preshon, kos ta bai bon, tur kos a para, konstrukshon a para, kiko ta kana. Anyway, sigui bai. Anto e ora ei, e ora ei, e ku a haña ku e seis luna ku nos ta den gobièrnu no a funshoná, anto e ora ei e tin ku bai bèk serka nan, bisa nan den e kishonnan, ami ta haña ku e Coroto kin ta bai bon manera lo bisa mi ta tumba coroto of mi ta entrega coroto. Ke hopi bo ta duna Boneiru su man den man di Cyril Vrolijk. Si pasobra te te tin nos den situacion ku nos ta anochi no no mester ta franco anto ta mi bon amigo bon hende ku tur kos pero ami ta esei ta pesei nos ta bisa komo bebei tur hende ta ke Clark Abraham a ta Clark Abraham ku su team laga nan funciona. Ok. Ok, nos ta bin bek, ma hay un bon komportamiento ki ta bestuursbesluit, kiko ta besluit riba su mes. Awor, ban bisa mi komo bo ta den oposishon, kiko segun bo ta bayendo robes na Boneiru? Bo a bisa awor e pida ku kosnan ta pará, pero nan ta bisa nan ta pará pasobra no tin no tin besluit, hende ta bin kobra pero mi tin niun papel pa mi paga nan pasobra no tin niun akuerdo firmá. Si ta nan ta bisa. Si, pero esei esei demasiado paso la nos kue Fontein. Nochi mes tin e documento pasobra nochi ta imposibel no. Cuar bon, ama cana dos aña y mei largo hunto cu Maurice Adriaans pa nos por a haña 2.4 miyon pa nos por a cumpra Fontein. Si, total a costa 3.4. Si. Un miyon boso a mester pone. Diputado, ex diputado Henson Tilman e tempo ya nos a pone Di nos banda nos a pone dos miyon pa kumpra Fontein, pero na momento ku a bini e problemanan na Selibon, nos a bisa ok, nos ta kita e un miyon, nos ta parti kuatershen mil pa Selibon, kuatershen mil a bai pa, mi no ta kòrda presis aki, ku un doshen mil a bai pa kaminda. Nos a bisa ban partié, anto e keda un miyon, anto e nos a sigui primi na Hulanda riba e 2 miyon, pasobra nan a duna nos promé toezeging di 2 miyon dòler. Pero nos a bisa nan no ta euro nos a pasobra na Hulanda nos a reuni. Ta na Boneiru. Ta na Boneiru no por manda dòler. Pero ku ta na Hulanda ta euro nos a papia chipi. Un chipi chipi mas. Si, e ora ei ta bira un chipi chipi mas, anto e ora ei nos a kana e prosedura. Anto en bèrdat ta tin diferente kosnan ku gezaghebber a bisa. Oliana a bisa, No, boso mes firma e koi. Nos a bisa, No, ami no ke cosa, paso atrobe tempu ku Ramosito Boy ku Nochi Willem i Gina Elhage tabata diputado. Tambe un bon trabou e tempu ei di e koalishon ku Nochi Willem, diputado di finansas, a hasi e tempu ei pa nos por a kumpra bek Klein Bonaire. Despues bo tene e historia. Anto e m'a bisa ami si, i m'a bisa diputado Thielman tambe di nos, ami no ke tin historia ku nos a haña sèn, nos a kumpra Fontein, anto nos a haña un ko. Anto laga gezaghebber verifiká tur e kos ei, ta p'esei e kos por a keda kla den yüli, ougùstus ta ei, pero ta kada bia nos a bai BC tin diskushon, no, boso firma e kos ei, no di no, abo ta gezaghebber, bo ta bisa ku bo ta tati pueblo, Firma e documento ey, anto ta pesey e cos a keda te na final cu la firma cu e documento por a pasa, cu e cen por a wordo atende pa e compra di Fontein por a bira un realidad. Anto, si nos sigui bay bek riba tur e cosnan anochi tin e parti, awor aki gobierno a pone e parti di, nan bisa, un cos cu nos a bisa tambe tereno pa cas. Nos a bisa ku eigenlijk anto ta riba e punto ei so, ami ku Clark Abraham a haña otro semper pasobra e a bisa mi den Eilandstraat, no, tereno no ta importante, e kas riba e, anto nos a bisa, no, en bèrdat e kas ta mas importante pasobra e ora ei e siudadano por yega haña yabi drenta un kaminda. Anto e ora nos a bisa pero e ora ei ban pone verkavelingsplannan, buska, nos a pensa di parti gobièrnu mes ku via bog nos por a Hasi invershonnan ku kaminda bo ta krea terenonan, traha kas ku hendenan por haña kas pa nan biba den. Anto ora ei despues ku den kombershon ku Fundashon Kas Boneriano i Minister Hugo de Jong a yega na un plan pa traha 2000 kas, despues ta tin diferente nan bisa Inversionistanan, Bolivia, Lima, ku tur eseinan tambe bini ku kas, ku ke bin traha proyekto. Anto e tempu ei e gobièrnu a bisa, ok, nos ta willing pa e tipo di kasnan ei, pero. mester hinka den e parti ei kasnan sosial. Anto si Nina ta kòrda e tambe por bisa pasobra e tambe ta un di esunnan ku a bisa tur e proyektonan ei bo mester tin un kantidat grandi tambe di kasnan sosial. Promé ku boso sigui presentá boso proyekto bin mustra nos ku boso ta weri pa esei. Anto e desaroyadónan ei tur a bini ku e pensamentu, nan ta traha, nan ta bisa si ta mil kas nan ta bai traha, 300, 200. 30% mester ta sosial. Si, 30% mester ta sosial. Anto einan e kon misa e kombersashonnan sigui kana ku e influenistanan den e dirishon ei pa bo por yega na sierto palabashonnan i desishonnan. Pero awor aki E gobièrnu ki ta bisa bo, no, tur kos nos ta para, nan ta kere den hasi onderzoek pasobra segun nan tin kosnan pa hasi. Ko mi ta reta nan tambe, paso dia ku nan ta den oposishon tur ora nan papia di rotonde. Si, bèrdat, rotonde. Si, rotonde. Nan ta idenan, anto nan tin tambe mener ku ta traha den p'ei, mi no menshoná nòmber. No, e ta, Etienne van der Horst ta huntu ku nan. Nan bai busk'é, anto wak ta kia pasa ku rotonde. Pasobra un ta diputado di e tempu ei a bai pa trai montaña, bai mishi, bai mustra ningun tereno pa teste ku e riba dje, anto bin pone einan bek. No kore. Laga nos ta franko. Anto. Oke, cu un par di kos mas. Lokual, lokual ku mi ta haña donchi, ku nos mester bira serio ku otro. Nos mester atendé ku topiko, anto stoi tira lodo. Pasobra ta wou kita nuebe luna e gobièrnu tin kaba, ke men di si no tin BC besluit, si maneho ta malu. Ta abo ta ei ke men di si ta shen dia bo bisa ok te ei no hay chens pa bo lees momen en pero ta abo mester ta ei pa atende kona pero ki ora ku wak bestuurscollege no ta ei. Ok awor ban duna un par di kos ku segun nan atrobe bo sa hasi malo ku nan den korigi anto e ta hasi dolor den nan imagen konstrukshonnan ilegal. Nan a atendé ku Kareltje, nan a atendé ku Laba Tayó, koe Laba Tayó, ami ta yama Laba Tayó, pero nan ta bisa ta kosnan, ayera mi a tende na Chogogo, pero nan ta bisa ta kosnan ku gobièrnu UPB, MPB a tolerá ku no tabata legal, anto awor nan tin ku korigí ku tur e konsekuensia ku nan ta karga e nòmber di, nan bisa ta machete. Nachi, ami tambe un dokumentá ku di. Wak, si nos kuminsá ku e parti di Karel. Si bo kohe esun di Karel, e karta na hulandes, pero. Pero básikamente, mi ta. Si, básikamente. Ke men di. Ke ta bisa? Awe, ke men di manera un dia riba awe, nan ta yega ku bulldozer, raba su kos bo ta bou. Despues nan ta manda un karta pa Karel, kaminda nan bisa, U bent van harte welkom om vrijdag, nan ta pone ni e fecha, pero ta vrijdag, ta un dia despues, om tien uur te komen zodat we gezamenlijk kan worden bekeken hoe een rolstoelhelling en trap ten behoeve van uw pier kan worden gerealiseerd. Awor, tur e fanfare ku bo hasi bin ku bulldozer, pasobra awor aki tin kos ku bo kòrta beton, bo por kòrta heru, bo por kòrta tur e kos ei. Bo por a bai seka kara tambe mi se tene ki pasobra e proyekto ei tin dies aña ta kanando. Ke men di bo por a bai tambe seka dje, pero no, dor ku kla, ami ta bisa kòrda manera nan ta. Karel a mustra den elekshon pasá ke sa sostené James Kroon, anteor e kiko ta pasa, ta saka tur trahadó fe den su edifisio ku el a kumpra. Un boneriano ku a kumpra un edifisio ta saka tur hendenan hinka nan den kantor i afo kaminda ku nan no tin stul pa kon a bisa, no tin telefon, nada ta funshoná. Anto bo Wara, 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 ta ki bo ta papia di? Si, RNO ta den ofisina di afo. Awor por ta gobièrnu por a hür serka AFW tambe, mi sa. Awor RNO ta di Karel? E gebouw ta di Ah, e Karel. gebouw, Solo oké, oké. kumpr'é serka e doño anterior Oké. ka bisa ku e ke bend'é ku un don un hende lokal. Ke mi awor ke daña hür pasobra gobièrnu saka nan afó. No, tin pag'é tambe, pasobra e hür e kontrakt ta pa sinku aña. Ah, oké. Mendi, pero pa mustra poder polítiko a un biama. Clark Abraham ke mustra su frustrashon, poder polítiko ta mustr'é ku ta saka nan afe den e gebouw ei, manda nan otro. Tin otro gebouw tambe na kaya Corona tambe ku nan bis'é den nan Einan tambe nos a saka boso afó ku e turena hinka den playa. Dikon? Pasobra ta e ta e ta asina Partido Demokrata funshoná tur tempu nochi. Style di vengansa. Nochi sa pasobra nochi ta den. Nochi tambe mak mei ku nan ta kon nan ta gosa. Nan yama nochi balas ku tur e kon ei. Anto mi ta haña yammer ku den binti 24 ku nos ta nos ta atendé ku otro den aktitut ei. Ke meni komo un gobièrnu serio. Ke men den kaso ki di e esun den den Parke Wilhelmina tambe Ah, ta sí, tin eso kombersashonnan e ku batayó. ku e diputado, sí, nan a keda bis'é. Anto na momento ku e mesun persona a haña sa ku nan ta bai bin p'e, pasobra a primintí tambe na e doñonan di Reitfeestje ku ku nan lo lo atendé, paga un boete òf kiko ku ta, nan a keda bira rònt, ta falta dos dia p'e kos kos, e anochi promé e doño mes a basha e korot abou, manera Seriel a bisa. E si a basha e korot abou, pone, pone un bèk un goi palu einan. Awor, e nan ta pagando prekario règt nochi. Lei ta bisa bo, meskos den kaso di Karel tambe. Lei ta bisa bo ochenta centimeter, si bo traha un kos bon ochenta centimeter, Bo mester permit. bo mester tin bouwvergunning. Anto, pasikiko tantu fanfara asini? Ke men di Chogogo tambe, mi ke men di si tin kosnan, tur hende sa kiko pasa einan. Ke men di bo ta sinta na mesa komo gobièrnu responsabel, Mustra hende riba su ko, anto bis'é tene kita asina ki asina ki asina ki nos tin ku bai sigui pasobra e problema ta anochi ku bou di nos gobièrnu tambe el a kuminsá pero awor ki ta mas fuerte. Bo no ta haña ningun servisio di gobièrnu pa bo atendé kuné pasobra tur kos ta pegá, tur kos ta gòl. Tur hende ta bai fe gobièrnu. Ke men di na financiën hefe ta bai, tur hende ta bai pasobra diskushon ku diputado Abraham E manera onbeschoft ku nan ta trata hende ta pone ku tur hende ta kita. Ta mesun ku awor aki, esun di piska bon, tambe nos bai papia riba dje, pero e insinuashon ta ku bo ta haña 150 mil, m'a mira asta un dokumento ku mi paraf riba dje tempu ya, dikon mi si ta kere den piska bon ku nan mester personal, nan mester un lugá, anto poko poko bo ta build up pa bo por tin un organisashon. Ta p'esei ora mi pasa banda di Koiman, Mi bira mi cara, mi ta mi ta sinti mi hopi orguyoso pasobra mi bai un par di reunion aidenan cu trahadornan hunto cu AFV. Mi mira con AFV a bende un pida tereno pasobra ta beneficio pa e trahadornan y e sindicato. Nan tin hasta hasta mi mira un pick-up para aybou nan ke men di mi a mira tambe cu. Señor Kwidama bira Full time. full time. Ke men di e sindikato ta krese pasobra a sali di shen bai nuebe shen. Ke men di ta un apresio. Ke men di bo mira kon e kosnan ei ta perferá. Pero ku nos gobièrnu ta al kontrario. Nos gobièrnu si ta para tur kos, ke a investigá. Tin ta tin un tópiko tambe den Eilandsraad. Kaminda ku di parti Aris Felix Latifa a bai den un progra den den raad, anto ku e ta papia over di un tereno ku fei 27 aña pasá e no haya besluit. Esun na punta di. No, esei esei tambe ta den, pero mi a komprendé ta un tereno kaminda ku ta bai traha kasnan di fundashon, anto einan mester bin sierto desishonnan pa einan. Pero e e señora ta trae su preokupashon. E diputado a bira kontest'é, Gewoon ta seka mi mester ta. Mi ta komprendé, ñuene vota p'e, e no ta akinan pa sa kiko a pasa, pero bo no ta trata hende asina, bo ta bis'é tene ki. Ok, mi ta bai zoek e uit, anto mi ta tuma kontakto bèk ku bo mañan òf aki dos dia, anto na telefòn bo ta yama e señora nèchi, bis'é bo sa kiko mi a zoek e koi uit, pero M'a papia ku un meneer Willem na RNO, bai serka e meneer e meneer por siña. Ta asina ta atendé ku hende anochi. Ok. Anto si bo mira ta kon e kos ta bai, ta awor aki ta tur kos, tur kos ta pegá. Anto mi ta Mi tin kere. un punto mas pa bo, pa Si, mi mi laga tambe bo tin bai. un punto, pasobra mi tin tambe pa dikon nos ta sostené tambe kleinmoedig pa Ah, mi ta elekshon. bisa esei ta Si, politik. si. Mi tin un punto. Mi ke pa bo splika pa bo di pasobra hopi hende ta komprendé mi ta riba kaya bo sa mi ta den vakbond mi mi tin hopi kos no hende komprendé ora bo a saka un deklarashon bo ta sostené maneho di Maria Daal siendo bo tin asina tantu kos di preokupashon ku Maria Daal entre kos ayera mes a bole sali un kos di hende ku Maria Daal ta un instituto ku ta fei 1920 el a wòrdu fundá. Pasobra mi a kuminsá hasi mi huiswerk tambe riba nan. Mi no ta kla ainda de kuné, pero mi a bisa ku mi ta sostené Maria Daal dikon? Pasobra nos tin nos hende lokal einan ku ta atendé. Na momento ku nos no tin un hende lokal mas einan ku ta un holandes, tambe papia ku nan brutu, ku ta un makamba tin einan, Nos no tin ni e gan mas na Maria Dal. Anto, mi no a bisa ku ta inkondishonal. Pasobra tin kosnan ku lo por bai miyon tur kaminda. Den bo kas tambe, den gobièrnu tur kaminda tin kos. Pero ta un lástima anochi ku Mariadal, laat bisa su direktor vooral, a para bira, sorry pa palabra, feila di tur hende, ku kaminda, ku no tur hende sa ku den parti médiko bo no por saka informashon kiko ta pasando ku pashènt, ku organisashon, anto tur hende ta keda bati Mariadal, bati Mariadal. Anto tur e kosnan aki ta bira posibel nochi pasobra e boneriano ègt a kuminsá kansa di bo sa tur dia diskushon diskushon, anto e ora ei ta esunnan ku ta borotá tur dia ei, anto nan ta hopi, ta dos tres pipita hende nan ta, ta borotá ta hasi manera ku tur kos ta Boneiru ta malu. Si nos kue Maria dal promé ku dies dies òf e hospital, e ta ta manera ta. Bin awor aki Tin adelanto. Un adelanto. Boso mes sa pasobra boso tambe ta den sindikato, ke men di boso ta atendé kuné. Tambe nan a skibi ku si James ta defendé pasobra e no ta bai Maria dal. Ami mi kaba sali Maria dal, mi señora bira malu siman pasá, nos a bai hospital, mi tin ku bisa nos a haña un trato sublime. Pero awor aki, dis pa mi bisa bo, e ta, e ta den diskushon. Sí, pero e ta un diskushon, pero No, no, e ta den diskushon hasta te den Tweede Kamer anteayera. Sí, sí, pero Vooral ku e air ambulans. Sí, pero eseinan ta kosnan, ta p'esei mi a komprendé ku dòkter Vance ta bai awor pidi pa bai Eilandstraat, anto e ta bai gosa. Anto nos tin ku komprendé ku Nos ta hasi manera ku ku ta beba. Ami no por yega bisa Feliciano piloto den aki, bo sa kiko, mi tambe ta paga propaganda, mi ke bin wak den bo bukinan kiko ta pasando. No komprende. E e e ta bai asina, anto e e kosnan ei ta wòrdu tresé dilanti di un forma no bon, no korekto, anto Pueblo den su mayoria ta kere ku ta asina. Bo Mike wak si. Si, pueblo ta kere den mayoria ku ta asina kosnan tin ku bai. Pero kada hende tin su parti di derecho. Mi, ami no por bin den nochi su programa mi bisa nochi ta kon ami ke pa Mi draai e programa. pa draai e programa. Ke meni mi ta haña ku nos nos no Bo ta ta. haña ke atake ta no ta riba e issue, ta muchu. Sí. Ke bo ta di akuerdo ku mester tin kos pa drecha den. Klaro, anto e bai Pasobra bo sinta sa na dikon mesa, ki dikon sinta el a na mesa bai papia. Pasobra e problema ta ku tradonan Anto mas splika Maria Dalda ku un ta un ta sekreto. Si Maria Dalda den mal lus, e trahadó tambe tin problema. Dikon? E jefrou ku ta verpleegsters, baña yuske e ke bai traha na Aruba, e ke traha na Kòrsou, e ke bai traha na na Hulanda, ora ku nan bisa e referensia, anto e bisa bo a traha na Maria Dalda. Anto si tur e kosnan rondó e Maria Dalda bisa si, pero mi ta tur mau jefrou, bo ta bini un. Si, pero ta e persepshon ku sierto hendenan ta krea. Si, anto p'esei mi ta kontento ku Giovanni ta bai splika. Anto e riba tur hende tende, pasobra un biaha mas mi ta bisa ku mi ta haña inhustu ku un instituto asina ei, ku bo no por splika e kosnan medis pasobra bo tin kos rondó di un dòkter. E dòkter ei tambe no sa bon kuné, pero tin mas kosnan ku ta honga pero ku mi no por bisa nan akinan pasobra ta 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 kon a bisa ta medisch geheim. Anto Mi ta haña jammer ku un instituto manera Maria Daal en bes di no yuda karga ku mi ta kere Maria Daal ta un di e sitionan of un lugarnan ku tin mas tantu trahadó awor ki empleá despues di gobièrnu of ku un gobièrnu Mas ku gobièrnu. Mas ku gobièrnu anto yori nos mes ta keda pulushá bringa ku otro bai sinta na mesa papia ku e kosnan mi tio defuntu a bisa si bo tin un problema bai mesa bai papia. Oyente bo ta liña. Nochi bondadi James bondadi como bai? Bon ta bai. E gobierno di James Kroon ta sinta na mando no tin mas ku kuater aña ta bayendo temporada ku nan ta den gobierno i tambe esun di tanki matrimonio aki nan no a sali na nan no tin aklarashon riba e kita pasa ku e kayanan aki kita pasando no e bo bisa haci koy. Mi ta bai puntra bo ke sa kita pasando den tanki matrimonio? Ya, Sí. Tambe ta un proyecto cu a keda atras cu basta problema. Tanki matrimonio a cuminsa na 2014. E tempo ey diputado, ex diputado Edsel Winklaar, mi ta corda, a cuminsa cu e proyecto e sigui cana, despues cu Rolanda Makaya a bira diputado, el a tum'e over. A cambia un par di cos ey den, pero e casnan a wordo traha. Anto ta tin e discusion cu buraki grijs, camisa ka grijs, etc. Lei poder stret e camindanan, ken tabata responsabel pa nan? Oye, laat mi splica no. Si, Anterior nos ta ta tin idea ta tin dolor un ta. acuerdo cu nan bisa cu e Project leider, e Si, desaroyador. mester a drecha nan, pero ta tin di parti gobierno, a tin e parti pa pone Material? Material. Dia ku e mesun meneer ku ta aki trobe ta tei a kuminsá ku glas pa a crunch glas pa pone pa hasié duru. Pero el a para e koi riba su mes sin bisa ñuene nada, anto einan e kosnan kuminsá pega, ken kuminsá bisa no ta falta di ken, kiko. Pero e ora kiko pasa na momento ku mi ta diputado, nos a bisa tene ki ta e habitantenan ta sufri, ban yega na un solushon. Nos a buska, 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 nos a haña kuatershen tantu mil dòler pa dreché. Pero e mester a saka e alturanan. Anto ora ku bai saka e alturanan a bira ku e lo kosta mas tantu sèn. Anto kiko nos a hasi? Huntu ku diputado Thielman nos a pone basta sèn den e ultimo begroting ku nos gobièrnu kai. Den e begroting si mi ta erá tin mas ku dos òf tres miyon dòler pa bo drecha henter e infrastruktura ei. Pero niun de kos ei no ta sali e nochi. Esei ta un de e puntonan. E ta den begroting. E ta den begroting. Oyente bo ta nia. Kon bai nochi, kon bai James, ta Dion, mi nomber a kai dus mi na mi drenta un rato nua. Daarbij. Pero nochi mi kier sa bo mester bai un dies minuut extra si, pasobra e pueblo no tin e chens ampliamente pa papia ku James, pero apa. Tende ki tres punto mi tin bisa, uno, James bo a papia di, pa mi no ta tuma parti pa niun politico, so politiconan tur ta pompadó, Ora nan den oficina tra'i porta cera bo sa ken ta spoke uit. Pero tres cos, James, locual bo a bisa hoy cu tur locual cu ta pasando cu bosnan daña cu cu nan ta pega si of no cu ta falta di steril. Anto mi ke mi ke highlight e cos cu ta un cos masha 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 peligroso mes sigur den e esfera politico cu nos ta aden aki cu mañan cu Dios ke un loco por bay na steril su cas bay dal un palo of un cos pa e uitspraaknan aki. Dus cada politico Paga bon tine boso palabranan paso e kosnan aki hende ta vat nan op otro i e koki por ta hopi peligroso pa bosnan mes eigenlijk ku ta den politika. Dus esei ta uno. Dos, mi ta papia di Clark ku Nina so nan tur ta muhé ku homo grandi ku eksperensha pero Angelica James bo ta bisa ku Angelica ta para proyectonan awo bon ta sint bon ta kere of bon ta haña mirando e experiencia cu Angelica tin y e CV cu la bou op e experiencia e estudionan cu e tin na Corsou y na Hulanda cu esaki ke ta bezig cune ke ta analisa e situacion cu e por tin un idea kico ta pasa na Boneiru y kico no cu ta asina asina ta yega para cos mi ta comprende bo por bisa esey di Clark Clark ta un politico. Pero Angelica eigenlijk e no ta un politico, e ta un vakgedeputeerde cu ta a base di su conocemento y su experiencia na trek e bin aden cune. Dus mi cu tene bu bu con bo ta mira esey. Anda di tres cos tambe, e asunto cu bo a bisa di RNO, atrobe mi ta mete cu politica su mi a tuma parti pa niun, pero segun ami RNO su problema tabata cu e ta un lugar cu schimmel. Ta p'esey e gobierno actual añe huppe de pup ta cue tur ambtenaar Buska akohida pa nan pasobra e lugar tin schemel i ta tin keo di ambtenarnan mes. Ta p'esei mi ta bek bisa Henson siman pasá, e ambtenarnan, supuesto ambtenarnan ku ta duna boso informashon, ta un grupo pompadó, pasobra nan ta bisa boso A, ora boso nan den gobierno ta bisa oposishon B. Anto e un laatste punto tòg, tòg ku mi ta akinan ku boso, e asuntu di piska bon tambe James. Bo ta haña ku ora bo duna un hende sèn, Komo gobièrnu bo tin derecho di pidi nan faktura unda esnan ta wòrdu besteed. So ami ta haña si ku si bo E tin diskushon ei ta bini, bo no preokupa, e diskushon ei no ta kla. So mi piska bo, No, e piska diskushon bo. no ta kla, pero nochi wak, e frame ta e problema, e frame. Laga e kos ta kana bai su kaminda, no duna awoki ya kaba bisa Angelica hasi malu òf piska bo hasi malu. Laga e kos kana su kaminda pa nos tur sano. Ma ta pesey mi ta bisa bo e diskushon ei no a kaba ainda. No ta bal la pena bo trese aki na awoki. Pasobra e ta bay trece masha hopi cos cu ta bay haci hopi daño. Laga e para. E ta bay haci hopi daño, kere mi. E ta haci daño tur caminda. Laga e para. E tres cosnan cu el a puntra bo. Mi ta mi ta haña jammer cu un hoben ta reacciona asina pasobra hasta mi a elogia. No, el a bisa, dor di dor di bisa cu ta fout di Cyril ta peligroso. No, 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 el a bisa cu el a tene su nomber cay, anto el a bin, bin benta un par di cos. Mira, mi no a tilda Cyril pa bisa contra Cyril, pero ami tur dia nan ta, nan ta bati mi cabes riba tel, Niun no bisa bo niun proteha. no bisa mi, niun no proteha. Anto nos a biba den Rincon, mi men con mom sion. Anto e parti di Angelica tampoco mi no a bisa cu Angelica no sa kico ta haci. Pasobra Angelica di el a bini pa prome el a bini serka mi persona pa papia ku den pasobra mi konosé Angelica fe chikitu el a bini pa solisitá pa bira hefe di di RNO despues e mes suerenan ku a elogiá pa e bira hefe di RNO a busk'é pa bira diputado ku nos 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 frakshon a sostené. votando p'e. Ke men di mi no ta komprendé e lokual ku Sion ta bisa. Koe skemel? Anto koe skemel, tur tempu ta tin skemel, pasobra tur lugá bieu na Boneiru tin skemel. Nos a sinta ku Pero el a minister bisa president. dat ambtenaar a primi pa nan bai afó, Sí, awor pero, awor nan ta bisa no, otro pero kos. esaki, wak, e ta mira e kosnan hopi zwart-wit, pero e no ta asina. Nos tur sa ku Clark Abraham gewoon ta un vengansa tin kontra Clarel over di e korei. Kòrda bon, ta tin mas kos nochi. Si nos por papia, nos por papia djawe te mañan. Pero no dies minuut so. No dies minuut so, so ta hopi historia mi sa di kon Partido Demokrat a funciona hopi riba bien pita pita cos na Boneiru pero nos a keda trankilo pasobra mi moli bisa politik bo no ta menciona bo no ta menciona cu emocion pero mi ta bon mi ta bon si si Sion ke papia cu mi e por yama mi libremente pero mi ta lamenta si Con UPB ta biba oposicion? Warda te binti 27? James ta bay drenta den eleccion? Ta bay drenta Eilandstraat? Of bo of bo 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 fraccion ta haña instruccion pa cuminsa cu oposicion Nos of ta a bisa warda? cu despues di reces nos ta bay pone e cosnan tiki mas skerpi pa poco poco cana yega nan. Pero Reces? atrobe. Porque men despues juni aki. Si, despues juni. Awor ta pensai mi misa anochi. Ta masha bunito nos por papia pensa tur soy ko, pero bo mester por konta un te sinku pa bo por bisa ku bo bo ta kambia direkshon di No, pensai gobièrnu. bo mutra bo Anto si, oposishon. si, oposishon nos ta bai bira hasi henti mas fuerte i nos lo Bo bai tin gana tin den mas. gobièrnu bèk? No, mi mi no Mi ta. kere no abo komo James, komo UPB den. No, mi ta kere ku nos ta bai sigui hasi nos trabou pafó. Ta pensai atrobe nochi tin hopi kos ku e gobièrnu ke bisa ku nan ke solushoná, laga nan solushoné. Anto yo riba so si no, aki un par di luna bo tin otro un gobierno, despues un par di dia, no, laga e cos cana. Anto por ta tur hende a pensa, bon, por ta dicon James no gana di drenta gobierno, ami no ta interesa pa drenta gobierno aki. Tin un gobierno aki, laga e sinta einan haci Bo trabao. ta drenta Eilandstraat? Esey n'e momentonan aki tin, si e vacatura abri, e ora ey nos como partido ta dicidi cu ta ami mes ta bay of ken ta bay. Pero mientrastanto cu e miembro no sali, Nos por bisa ki dia nos ta drenta ni kon. No tin palabrashon p'e sali pa bo drenta bo. No, nos no tin E palabrashon. ultimo programa pasobra nos ta yega, nos a yega nos ora. Mi a tuma nota ku bo ta pidi vota pa señor Kelvin Kleinmoedig ku ta di un ideologia net kontrario di UPB. Si. Ta p'esei ta esei ta e kosnan tambe pasobra mas spliké tambe den korant. Nos partidonan ruman ta CDA. Nacional, avp y kesey nan ta nos partido na Aruba. Social Cristian, Democrata Cristian. Pero na Aruba nos tin super bon contacto cu mep, vooral Andy Croes y Glenbrook Croes y na Corsou tambe nos tin bon contacto cu minister Van Heydoorn, pasobra nos ta haci hopi cos hunto. Anto na Hulanda Tweede Kamer nos ta sigui kere, nan bisa den nos CDA. Pero den e parti aki nos a bisa apesar ku no ta nos ideologia pero e manera ku Kelvin Kleinmoedig ta profilá e ta number diesocho riba lista di Partij van Arbeid i GroenLinks e lokualnan ku la presentá ta kuadra den e sistema òf e lokualnan ku nos aki ke tin pa sigui profilá pa sigui laga bisa elevá Boneiru. Anto p'esei nos a bisa. Ku nos ke sostené, ta meskos nos a sostené tambe kuater aña pasá Samira Rafaela. Anto wor ki trobe el a bini kinan, el a tuma su tempu duna un bon splikashon. Anto ta p'esei nos ta pidi pa dun'é sosten pasobra nos ta kere ku e lo por hasi trabou i si bo mira su CV ta un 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 hoben bon prepará tambe. I nos ta dun'é e sosten ei pa e por hasi trabou pa Boneiru por sigui profilá. Pasobra nos no ta wak pa UPB òf pa James Kroon, nos ta wak pa e komunidat boneriano. Anto mi ta kere foral e hendenan ku ta di Kòrsou biba akinan tambe ta m'a komprondé ku su mama ta Sherry Howell ke men di Dun'é un sosten. Dun'é sosten. Ta un antiano tambe pa I ta un antiano tambe i ta p'esei mi ta bisa nochi. Nos ta papia ke tu bai di sklavitud ku tur soy ko, pero ke tu bai nos a keda kere den otro ko, anto ki dia di bèrdat nos a sostené nos hendenan? Anto yori nos a pone un banda e parti ideologia, pero ban wak si e mener ei por hasi e trabou òf dun'é sosten pa e hasi trabou ku tin pará ku nos ta kere ku e lo por hasié. Mi ke gradisí bo inmensamente. Un kombersashon hopi habrí, hopi halt, habrí nos a papia awe. Bo a demostra cu bo ta bo lomba ta hancho politicamente. Ay si, nos a costumá Bo ta usa zeta de bes en cuando? Ay, ay no, di mester zeta y coco, zeta y coco. Bon, si danki si James Kroon, mi ta spera cu den futuro nos por haña conversacion cu bo mas bia. Nos ke bisa te mañan cu Dios ke, mañan nos tin Clark Abraham cerca nos. Te mañan cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.